Шуна хаьа ца хаьа, суна шуна лаахь ца лаахь, вай, шуна, шу ца дашахь, эру Водолей де долуш ду шуна. Со и ву шуна как раз таки. Справедливость яц превыше всего. МостагӀчуьнца, накъостийца, дехошца, лулахой, кулахошца. Справедливость. И ша Водолей, нах хи дуттуш, дохьуш вогӀуш. И цӀери долуш ду, 150 лет ю, и цхьа знак ю цунна. Мы переходим в эру Водолея. Шуна лаахь ца лаахь, бакъонна тӀехь, нийсонна тӀехь Ӏойтур ду-кх оха шу, иншаллах. Рахьман, Аллах теш ву-кх цу хӀуманна. Аллахьан гуш ду-кх пхьера небет охьавеъча, цунах го-кх. Хьо дуьнен тӀехь бакъо, нийсо дӀахӀотта езаш ю-кх. Шуна еза а ца еза а, оха шу цу тӀехь Ӏойтур ду-кх. Аллах вац-кх шуна цигахь гӀо дан. Шу караьна Камасутра йий, полностью зачморить йийр ю шу, опущенный, умма опущенный. Вообще шу динах, шу даже и динехь ву ша хилла аьлла, эхь хеташ лелар ду-кх шу, иншаллах рахьман. И шуна гура ду-кх шуна. Ца головка цо вайна тӀехь ца хила. Вала головкин сияс тӀехь. ЛадугӀанца. Хьо моторист ву. Ӏийса, ма Уггар гӀаш долуш ду. Аса, аса, дӀавой ба. Аса, улле до цхьа дакъа дӀахьош йолу машен ца олу, последний путь, цхьа Мерседес, хӀокху мойка йига, и дӀайоьдуш. Катафалк, видите? Да, да, последний путь провожать. И тӀехь йолчу хенахь, тӀаьхьара и чу вуллур ву ша, бо цхьамма и чу дӀавуьгуьйтур ву, бо, последний. Шу муджахӀидаш ца яхь соьга и къамел дан. Дела дац, я, личка вочи, шу пайхамар пидорас ю бо, суна хӀун дан деза аьлча, уьш ца яхьарг дуьйцу, цхьацца болу наха. Цундела ма боху, нохчийн зударшкахь долу доьналла дац, и ма дац шуьгахь. Дела да, да. Буто, эс тӀе оха воля дон, катафалки тӀе, ака, газель чу, тӀех кусок, сан газель чу, кусок мюгит чу. Происшествия он был вынужден эмигрировать в США. Лозинский получил от местного ФСБ однозначное предупреждение. Понял, что просто совершенно нормально пришибут. Подойдет к какому-нибудь бомжу на рынке какой-нибудь старлей или капитан Рязанского ГБ, скажет: «Вон тот, вон, видишь, с бородой козел ходит, огурцы покупает. Достал, за моей бабой бегает, то всё, я тебе вот ставлю, деньги даю, тресни его где-нибудь там за углом». К сожалению, так именно в последние, думаю, 5 лет усиленно делаются все дела служб безопасности. Ни приказов, ни бумажек, ничего в архивах не будет. Будет только покойник, которого неизвестно, какой Вася бомж там ломом треснул из-за угла. Цхьа ма, хӀинца тахана алсам адам гулдац бохуш, аша чохь публикаци еш, цу чохь массанхьа дӀасаьттина, ас кхин вовшахтоха еш хӀинца. Массо школераш хьалаяьнчул тӀаьхьа доьзал чу балина, и вай дайшна-наношна тӀаьхьа хӀокхара динарг дац, и церан память чохь дита дезаш ду, хӀорш и ца юьйцуш тахана. И хӀун яра, Бангладеш цхьана гӀунаш йохуш и, но нохчий байбал дайшна-наношна тӀера. Там Бангладешехь хӀун ю ца хууш, обезьянаш яц, царна гӀунаш йохуш бу уьш. Хьайн къоман тӀолу даьккхина, хьайн лулахочун тӀолу, со хьалакхуьуш, иштта дера, лулахочун тӀолу даьккхина дац, дехошна цхьанний сагӀа хуьлуш дацара. Хьо луларчун сагӀа до, хьо дуьххьал сагӀа хьанна луш дара? Лулахочун. Цунна тӀолу даьккхина, хьайн гергарчарна сагӀа дала йиш йолуш вацара, со хьалакхуьуш, иштта шу мичахь хьалакхийтта, суна вообще сан понятие яц. ХӀорш цӀахь маргӀал боху, доьзалш бухуш до, цхьана шаран вахтанаш метта цхьана дӀаоьхуш, семьяш юхуш, цу тӀе разводаш, дӀасабовлуш, дайнаш. Это, там, вайн хаьа, юкъаметтиг йоха ма ю, хьаъ хӀун дийцчи. ГӀарчӀа маргӀал дон, къан хӀорш бан цхьана Бангладеш, Лимпопо, Вумпопо, Костецкий, Соситлинский, йиъ зудий, ткъа берий кхобуш бу уьш. 2000 евро дӀадохьуьйту, вукхо гӀу йоккхуш аьлла, вукхо хӀун до, 100 евро дац? И цунах цигахь шаьл шантропа гӀовш туй, да, 10-20 таг цигара местаг. Батва по 5 евро делча хьабохуш бу уьш. Йо, и цхьа краска, да, банка иза а оьций, и крант яц, важа ма яьккхина лаьттачи, цу тӀе кхин краска а хьо кхин уьш дӀа а хӀиттабой, цигахь и съёмка, и кхукхун фамилия цӀий язъе. Алла реза хуьлда, короче, кхин цхьа гӀо яьккхина. 1900 евро. Сасытлинский зударшна, берашна дӀадоьду. Это шу придуркаш вара, шу дӀадоьду, шайн къоман тӀолла даьхна, шу хӀусамаш йохуш, шу суьйли кхобуш ду-кх. Шайна тӀехӀиттина болу гӀазкхаш суьйли бац шуьга дин дийца, уьш кхобуш Ӏаш шу, шу придуркаш. Сайчаьрга, нехан массаьрга боху шуьга. Шен къоман, шен лулахочун, шен нахана тӀолла даьккхина шу хӀусамаш йохуш шу. Шу хӀун маьждигаш Аллахьи базанаш хьаоьцуш Европе хойша. 1 300 800 тысяч евро, представь, да, уьш мел а, вай цӀера масса семьян шаре бовла. Масса семьян тӀера бала дӀабаккха. До больнице, лоьраш, кхин бераш ца могуш. Чубоху хӀусам йоцуш. Баттахь цӀа байна жижиг эца аьтто боцуш. Представь, да, уьш? Шу соьца связи довлиш? Шу сагӀа даккха меттиг ас гойту шуна. Шуна мича дала деза а шуна ца хаахь. Ас дерзо, со таг боьрша вац, цунна цу соьман юкъахь дакъа лаца, шу шай посред. Ас и просто дац, хӀара вогӀун аьлла, иштта, хӀара хӀокхунна догӀун аьлла сагӀа, суна хаьа 100% аьлла. Шу шайн юьртахь сагӀа дала дезаш таг воцуш, иштта дӀалуш ду аша. Шу гергара нах накъосталла оьшуш, 2000 евро, до цхьана хӀун ю ца хууш, бидон суьйличунга дӀалучул а, хьайн шичина ло, хьайн дехо, ненахой, тунтахой, ца, хьайн лулахо. ДӀадахьийта цига, хьан Дела шен дуьхьа сагӀа. И ду сагӀа. Разрешены. И ду сагӀа. Разрешено по законам неверующих. То ислам этого не разрешает. Даккха сагӀа. Хьайн къоман де гӀо. И вайна юкъахь и хӀума долу дера, вай цӀа сагӀа доьхуш ца ле, вай сагӀа луш деш дара. Вай сагӀа деххалц ца Ӏара, вайна бала тӀебеача лулахочуьнгахь хӀун хьал ду хаьара вайна, гергарчуьнгахь хӀун, тунтахошкахь хӀун хьал, ненахошкахь хӀун хьал ду, цара деххалц, шайн накъосталла деххалц ца Ӏара вай, вай сагӀа даьххаш ду, вай хӀинца, Рамзан Ахматович, тхо бала тӀебеънера, Аллахьа дуьхьа, иштта орцах ван. Представь, де сагӀа доьхуш гойтуш цхьа суьйли бу-кх. Мацалла белла нохчий сагӀа ца деха. Мацалла хӀун ю хаьий шуна, мел хала хӀума, уггар хала хӀума ду шуна и мацалла. И шайна и бапиш дац, и къуртта мацалла белла, тхо дайшан белла, шу муьлш ду тхуна ца хаьа. И сагӀа деххалц ца Ӏаш, сагӀа деъчарах ду тхо. И дехча-м хьан алур дуй? Дехча хьан алур ма дуй, деххалц, но нохчичун хаьара шен массаьргахь долу, юьртахь хьан накъосталла оьша, раз, хьан Дела хӀума бала тӀебе, аппа, гӀовшхи, белхий беш, хӀуст маш еш, кибачка еш, цӀен тхов, цӀен мас. Хьо и юьртахь белх, сом лелла, и юьртахь белхи болча, хьайн ша долу хӀума ду, семья чуьра цхьаъ таг зуда, цига белхи догӀу дезаш дара. Шу хӀун ю, шу муьлш ю аьлла, шу тӀаьхьа кхуьуш вац со, положи, шу мичахь хьалкхийтта? Шу хьенан ду? Шу муьлха тайпана ду? Шу мичара девлла? Аша хӀун боху? Шу бусалба динехь сагӀа дан а дац вообще. Шу бусалба динехь тезет а дац. Шу бусалба динера цхьа хӀума дац тхо олу лелош долчун хьакхалуш. Эй! И бусалба хилий дӀайовлийша тхуна юкъара. Я шайна до чохь леладе, тхо дайша нанош ма леладара, аша вообще нечисть, хӀун, короче, аша царах ца олуш хӀума дац? Голубой шал дӀайилла хӀумаш. Голубой дӀаяьлла хӀума шу пайхамар ю боху аса хӀинца цу дийнахь, Дала мукъалахь шуьга эр долуш ду, хӀунда аьлча аша и уггар тхуна дукха безаш болчарна, аша хӀара хуьлу шу вообще опущенный цхьа. Ну, Россия цхьа параши уллехь латтор яц опущенный. Петушить я. Шара пайхамар ю боху соьга, хьокхо боху, шуьга ас ца боху. Ас шу пайхамар ю боху, голубой дӀаяьлла хӀума хӀинца. Дела да боху, беза мархи бутт бу, тешар ду-кх шу марха баттахь, уьш мон марха баттахь пучча битта ма ца меги. Дера боху, дера боху, Дала мукъалахь боху. Ну, ца боху, хӀара хӀума дац, цара оправдывать деш, хӀума тӀехуьйсуш долуш шен цхьа бусалба ву, цуьнга ца боху. Ну, шу хӀара екаш еш, шу тӀаьхьа яьккхина питой, шуьга-м боху, дуьхьал кхетчий боху, хӀо чохь боху, миччанхьа боху. Аша тхо гӀад амал дайина. Дела дайина, аша гӀад амал. Ойла, паргӀато, маьршо. ХӀокху омрагахь шед латтош ду-кх шу массо а нохчийн къаман. ХӀара бала бац, хӀара нохчашна шен тӀехь хӀара сен тӀогӀа лаьтташ бу-кх, хеташ бац. Аша печку бохуьйтан. Аллахьан лиъна иштта, Аллахьо. ДӀаяккхийша Делан даш дӀа, шу Аллахь ю ша гӀо доьхуш лелаш. Шу Аллахьо шуна хӀун лур ю? Помогите Аллаху бохуш, аяташ кхоьчуш. Орцахо, шена орца долу бохуш, ара ю о аяташ кхоьчуш. Нийса хӀара вара хьо битти трудовой книжка, домовой тӀе вазалла зиснаг. Нийса хӀара вара хьо. Буто, Буто, хаза, и столпаш чӀагӀ хӀунда еш ю теш, кхин хӀума чӀагӀ ян мегаш да дац теш? Вада дац, вада. Хьо ведда ма лела цхьа, Аллахе цхьа спецоперация чекх йоккхий, хӀинца хӀокхаьрга чохь дуьйцуш аса къамел аса цхьа юкъадоккхур ду шуна, цхьа цунна кхин гулдина. Вай иштта, вай хӀунда деш ду, бохуш цхьа афганец, цхьа Ӏарбо яц, цхьа бариг, цхьа хӀума а кхоьссина, дӀаяккхийта еза. И чӀогӀа къамел ду, и чӀогӀа къамел ду, и вайгахь долуш ду, и вайгахь долуш. И просто кхин цхьацца хӀума ду сан цунна тӀегулаш. Аса эшкал бац. Ло дӀадоккхуш берг бац, и товар бу иштта. Цхьа тӀе а хьалха шу, шайн связи ас шуьга дӀабоху, со тӀе а вогӀу. Со волу меттиг шу соьца лично связь, шу номер шу соьгахь, сан номер шу шуьгахь, со мичахь Ӏаш ву хаьа шуна, массо а шадерг хаьа, вай соьца связи хӀунда ца йолу шу? Йоккха чохь болчаьрца иштта, Ибрем мичча лелаш ву хаьа шуна, цхьамма тӀекхаччо тӀара сен ца детта. Представь, цӀе петухиш хьае. И хӀокхарнаш ю, Турцера связи юьйш, иштта цигахь байча, иштта церан цӀерачарна гӀо дий, муджахид, чуьйлар ма йий, важа дӀакъажор ю, окей, Будулай Анзоров сан на месте. Иштта хӀума спецоперация йинчарна хуьлу. ЦӀернаш вай нохчийн къамо обеспечение хьаэца безар бу. Нохчийн къоман тӀебохкуш бу киллерш бац, нохчийн къом маьршо яккха еш болу кӀентий байинча, юха сразу и нохчийн къом тӀетосуш ду-кх иза. Спонсор программы нохчийн къам. И хӀун ю иза, и Рамштайн чохь ву йо? И цхьа предпоследний, вот, письменный чохь цхьа видео ю-кх. ХӀинца и мостагӀа вац, виц а вина, доцу Ӏарбошкий, цхьа нохчий вен бохуш болу нах бац, суна царел дӀайиллалуш. Ву дуьнен тӀехь хеташ яц. Вай дегица дала дезаш цхьа проблема яц шуна цу тӀехь, дац, стагана велча, кхана велча, со хан яьккхина, почти 60. Цхьа проблема яц шуна. Да, да, дика сохраница дина, тхан дас сан. Юха, проблема хӀун ю хаьий шуна? ХӀара ши волу мостагӀа виц а вина, да, нохчий вегӀерчу волу, цул а дӀаяьлла, ма вообще я яц шуна, да, просто, хьайн аьтто бала, Рамштайн, и видео хӀоттае, и хӀара хӀума дина волу таган, да, церан телевидение чу а оьхуш, ЧДРК чу. Нохчий бай а беза бохуш, цара цуьнан къамелаш деш йолу хӀума ши, хӀокху чохь цхьа кхечу деш ши, цхьа Юрий гӀари, цхьа Ӏийсай, да, цхьа шай. Ойла дац, оцу хӀуманна хӀума ду шуна. Аса юкъа боху шуна, шух кхоьруш стаг вац шуна, шух. Абсолютно. Со муха кхоьруш, аса, со полицейский участке вуьту, гоьуьйту сарахь. Доьзал, донаш ду, светаш ма латае. Со хаьттина цхьаъ вац, цхьаъ вац, полицейский участке дежурныйчун когаш хила, да, массаж еш цун когашна. Цигахь буьйса Ӏуьйранна цӀа воху. Под защиту свидетеля вахана я? Кху чохь болу нах, Европе болу, и шаьш Ӏаш болу гӀаланашкахь шорта нохчий болуш, номер шу ма я йолуш, вовшийн биста а хуьлуш, тӀе а боьлхуш нах бу шуна, да. ХӀорш шо, окху ара мел елларг шу санна цхьа иттех дӀаяьлла хӀума йоцург. Дукха ма бац дӀайолу хӀумаш баш, я ма яц, шу дӀацӀанйийр ю Дала мукъ лахь. Дукха хан ца йисина шу, но йолхур ю-кх шу. Иштта цхьа кӀира хан ю суна, и цхьа накъост къаьхьа де деш волу. Шуна хӀара дийр ду, шуна важа дийр ду. Ас боху, со лечкъа ма вац, хьала мичахь ву аьлча. Юха цхьа яздина, юха боху, со лечкъа ма вац, хьоьга яз ма йина ас, хьала хьо мичахь ву аьлча. Тап аьлла вайна. Ас боху, суна везара, хьо ден-ненан сий тӀе кхойдана волу, церан сий меттахӀоттадо, наоборот, суна оьшура, хьо мичахь ву аьлча. Тап аьлла вайна. Хьакъера, Шамановца а дац мостагӀа, Путинца а дац, гӀазкхашца а дац, гӀазкхаш братья бохуш дац, иштта юххе. Просто. Само дин, насиловать дин ца хила. Ца бохуш ду шу, Халиф. Иза Муслим Сатуев аьлла, иза ден-ненан дечу вара вари кху чохь. Ну, цо ца дуьйцу, чохь дитина, цо ца доьзале а дола дийр ду ша, боху хаза доьзал бу, амма ша. Чувала, Элаш чувала. Алла, Алла реза. Дела, со мила хӀоьнчул тӀе ас боху, сон хӀокхахь, сон хаьа, суна тӀе йогӀур йоций, ас цунна адрес дӀаяйтина, локация яйтина, петуш. Просто ас хӀун боху, со ша мила ву хен, ас и цӀуьйтуш шу 100% аса да и цӀуьйту вогӀучу ву ас. Дела ву, юха вац ас, Элаш вала. Ла била. Шайга дӀабалур боцу мохь бу, нахара тӀевоьдуш бен, хӀинца. Шуьга цӀом ца дайта кхидӀа хала дац. Аллахи чӀара, алейхиссалам. И муьлхачун чу вала веза? ХӀокху чохь къаьхьа ма дуй со муджахӀидаш. Йо, хадиш Сахиев тӀе. А, всё, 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 кхе. Ну, на, на, Аллах. Ну, дера хилон, дера хилон, Аллах реза. Давай, давай. Виза, паспорт, адрес, шериг йолуш. Ас сайн Аллахо обещать дина, 72 путана, он дӀалуш ду-кх, бӀаьрг мел ца долуш. Суна чӀогӀа валахь, суна чӀогӀа валахь, суна ахь даийтар. Эсэм, хадам. Йо, и шира дяцар, сын Кавказа, а, эсэм, хачу. Хезон, хезон. И шира дяцар, сын Кавказа, и уж так, ай, можи, мак, чу я, элча. Эсо бар, до, ишо дой, то се, сын Кавказа, вон? И му ба, и шин юкъа йо разлад юле, ава, то, и заман, то, и видео, да. Центр бехк, аса, хати хьажа, просто, хати хьажа. Всё, всё. Сан доьзале дола деш волчун хати хьажа просто. Буту, это вала, суна ас баху, ас баху, уьш и ма ю уьш, буту. Уьш ма ю уьш, это. Уьш кхин вуйла ю алай. Уьш ма ю уьш. Буту, хьагайта хӀу ю, хвасан лечки чуа, это бала. А, де гойтар ву хой лачу, ну ма дац, со дела, сен сия вахпе. Кхин вуйла яро муслим, да? Дел да, просто, не, просто ойла елаш не. ХӀар вукх нохчи доьзале дола дагӀач, просто ойла еш хьо хати хьовсуш. Это, муха гойтар, я. Чу ца кхуссу аса пока. Чу ца кхуссур ду? И цӀа ву кхунна. ХӀара вон ас шайчаьрга шишан тӀе хийш вайча. Наниза да ву, ас и вид, ас уггар страшный видео яц. И цхьа ши, ас, короче, и шиъ чу кхуссуш ю хӀара шампанский шиш. Агайтала, это всё было. Просто хатӀ хьовсуш. ХӀара цхьана хӀумане дола дагӀа яц шух. Уф, вай ба, хӀинца со вацан тховса наб кхетар яц, но хьажа мел страшно ву. ХӀара вуй Ӏаьдал деш. Просто не, зударий бераш хьадогӀуш, дола деш. Ай, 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 ай. Эй, безбородый ма ву иза? Бородый. Дера ма йолуш, вела. Алиев Закри Хаважевич. Суьйли ю-кх. 100%. 100% суьйли ю-кх. ХӀа, Хаважиевич, ву ам Хаважиевич. Хаваж, отец. Мила, хьо-м цхьана Украина, цхьана окопаш чохь йолчу тӀе ду, Франция бохуш, я, ну, и хьо уточнить, ну, кхузахь елахь. Хьо бакъалахь, хьо Европе елахь, хьо больница кхаьчча, но хьо окопаш чохь елахь, хьо иза окопаш чуьра отозвать дейтина, хьайчаьрга. Иза кхо мийр бац лаьттара, и а уьш. Хьо велхаш, хьо голах хӀоьттина, со, ас нийса ца аьллера, со опуш, со пидорас ю, ас хьан бетегӀул бохуш, хьажа, ас хьайчаьрга хьан хӀун до, хьажа просто. Ас хьайн, ас личку дӀавогӀу сан. Ас вай баха ма бера, тӀе бери? Бехари? Хаважевич вуй хьан? Хаважевичиг бистхир бу. Бист хир бу, ачи вист хир ву цхьаъ. Цо пятая точка тӀехь охьа муха дӀахьажахь проститут. ХӀинца дуьйна чу веача до нехан цӀий, фамилий, и дӀа а яьккхина, ахь хьайниг хӀоттор ю, Алиев Закри Хаважиевич. Это, хьан телефон номер а хӀинца вай. Бераш телефон, связи довла бераш, со базала. Мича арам ца яьлла йохучу, мича вара? Нехан доьзал шу дола деш. Дера йо, хьайн де дакъе. И мила, мича волу, Аллах. Аллах, и са 72 путана суна дӀаделла ду, нун Аллах. Аллах реза хила. В любом случае, ас и хьуна реза хир волуш, хӀинца разборкаш ас йийр ю, хьан метта. Бутул, Сатуев Никке гуй. Не, фамилия цӀе яздина, чу яхшалла, юккъа, хӀара юккъа, чӀогӀа кӀант. Ялаш вала, Халиф. Нун Аллаха, хьайн аьтто балахь, суна кху хьадийша хьайгахь елахь цхьацца номерш, критический. Нун Аллаха, хӀара мел долу хӀума хьалахьош хьуна чу чуьра хаза хӀума хӀокхунна, достоверный, просто хӀара буддисташ бац, бакъберш, буддалаш. Цаьрца къийсалуш хьуна просто достоверный, сахьихь доцург ма дахьийталахь, хӀокхунга ала хӀума хир долуш. Халвац хьан дийх кхусар дара, аккаунт полит ца лаьара со просто лично. Всё, всё, ни са проблема, са, всё, баде, хьо мулюнаг гура. Вож вистхила, вож мулюх шин зуа вара хьуьнца. Хьадис. Всё, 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 баде. Вай ши фами. Море чогу. Тура дон, харцаг дуьйцуш ма вацара, да. Хохор гуш болос. Так, Ачхой-Мартановский район, Самашки, улица Шайгу, дер хилон Аллах реза. Цигахь муха ду хаьа, цуьнан ненан данныйш ю просто, цуьнан цхьана меттигехь прописка хила мега, кхунна кхечу меттигехь прописка хила мега. Францехь вац иза, Францехь вац. Последний меттиг Москва хилла цуьнан. Францехь вац. Москва. Москва, ма бу уно мощный кӀентий. Цапа иза ош Султан богас аьллера, Москва бераш тӀедохкуьйту, иза вара нохчи зударша наложничка. Ӏарбо ву шуна, и чохь вайга. И Султан бохуш, и чулелш, нохчи ю ша бохуш, ша массанхьа гӀазкхаш, татарш, массанхьа опускать дуьйцуш лелаш и. И Ӏарбо ю шуна, цо прямо дина къамел яздина, СМС, цо ша признать дина, шуна вац ша нохчи. Нохчи мотт хала ца Ӏа машина. Ош хьаяьккхина проституткаш и. И цо дира къамел, вайга и къамел ду. И Султанига просто иша йолу меттиг иза иштта хиъча, Москва бераш ду-кх вай, нир яц, можник дӀатуьйтур йолуш. Баьццара, можа, сийна, ду законно нохчи кӀентий бу-кх вай цига. Шу хӀинца хӀара шу муьлш ю, дӀагойтуш ду шу суьйлий, Ӏарбой шу. ХӀинца хӀара хӀинца вай хӀинца гайтинарг я, нехан фамили цӀе язйина, чу ихнарг. ХӀара хӀокхуьнан шен фамили царна гуш ю, Алиев Закри Хаважиевич, кхетий шу? Цундела тайпа, цундела ца олу кхара. Цхьана тайпана цӀе яхча, цу тайпо цӀоган тӀе лоцур ю. Наурский район, Ачхой-Мартановский район. Ца всё, кхетта, хьо мичахь лаха еза вайна хууш ду. Иза Дела воккхура, дохко мер ю хьуна. Навеки вечно хьо опущенный ю хьуна. Буту, уьш хьатас диц ма делахь суна дика дуй хьан аьтто. Всё, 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 асинц хьуна, ю, дӀакхуссу хьуна, чуьра связь дӀахьажа. Алла реза хуьлда. И хьадаийтинарш дуй хьайна, иштта яздина хьадаийтинарш. Чу чуьра скопировать дай, шен приложение ши, иснад линк юхе официальный сайт ши исламский. Чу чохь ключевой фраз и номер чу а язий, чу чохь дӀахӀуттий а хьажа. ХӀунда аьлча суна айса уьш деш долу дела, суна чу чохь уьш дуй хаьа, а вуьшта аса и сайн хьадаийтинарг приложение чу, может, и галваьлла хуьлу, может, цо специально ца деш, цхьамма цхьа подменить дина, доцушехь, сахьихь дуй, достоверно доцушехь, цхьа хьадис юкъакхоьссина, хьуна пӀелгаш Ӏитта меттиг ер ю. И ма дуй кхаьна хила вай, и пӀелг Ӏотта меттиг ца ю. Сахьихь хьадис боху, уже всё, достоверно, аят дӀадаьллачул тӀаьхьа дуьйцуш сахьихь хьадис ду, и цхьа хьадис къобалдеш вац, хьо бусалба вац. Это цундела. Кхо номер ю цуьнан лелош, я ненан номер хила йиш ю. А, всё, чӀогӀа дика ю, наниг иштта, сайн нана связи йолуьйтур ю аса иштта. Мел хаза кӀант кхиъна хьайна, сайн ненга дӀа а яхийтина, хьажал, нана иштта кхайкха, хьуна ненга йистхила. Ас хӀокхуьнан да опустить во, хӀокхо иштта нахана юкъахь а веана, къинтӀера вала шена, шегара иштта кхин дер дац цара, хӀара нах теш болу ша вай къинтӀера валар доьху, хӀо чохь болчаьрга, массаьрга ша дийцинчунна. ХӀокху чохь а веана, цо хьан олий, Дела шен дуьхьа, ас гечдеш ду цунна, Дела шен дуьхьа. Иштта нахана юкъахь цо шен дешнаш юха а эцахь. Ну, ца оьций, и къамел ас цунна ненаца, сан нанас связи йолуьйтур ю, а цунна да волчу уьйцу сан да 100% вур ву. Это 100%. Ас хьан да опустить войтуш ву-кх хьан бахьанехь. Ас войтуш вац, ахь войтуш ву-кх. Хьан да опущенный хир ву-кх, хьан боьрша те йоцу баттий цунна бахьанехь. Со хьоьга хӀумма а оьхуш вацара, со хьан цхьанний тӀе кхийча, со доцахь, седьмой векехь цхьа яьхна ю бохуш, цхьа яхкина пайхамар ю боху, пидорас яц уьйчу хӀуро чохь. И хьан варий да вац, и хьан цхьа а вац. Хьо цунна тӀехӀотта таг яц вообще, цхьа а динехь яцара, гӀазкхи форма а йоьхна, карара штык-нож яц, российский байракх, под-русский пидорас ю хӀара. Ас шуьга дӀабохуш ма ду. ХӀара Аллахьинаш ю шаьш бохуш, хӀокху Европехь лешош, Путина пидорас ю шуна, шаьш дин дуьйцуш. Цхьа а Аллахьинаш яц шуна. Аллахьа прикрытие ю. Это, хӀокхеран бакъволу Аллахь Путин ву, хӀара шайга снабжать еш, дерьмо вайн тӀетуьйсуш, тӀаьхьа оьхуш, вай дойуш, ахча лардеш. Представь, динца, хӀара а вара-кх соьга копейка хьоьжуш Ӏаш хӀу ша. Хьо дӀаваьккхича любой чу лур ма ду ахча, бу мел дукха бу хаьа ахча лур долуш. Вай, и ахча дерг ша таг яц со дӀаваккха, цхьаьнга ахча а делла цо ша. Вуьшта ю до чу вахойшина. Цхьана Ӏарбочун, цхьана афганециг вета веза. ДӀакъажавайта веза, вай куьйгаш ца баьхнаш. Какого чёрта нам нужно там заморачиваться, бо? Цхьа баригаш, цхьа афганец. Типа, со цхьа наркоман, цхьа баригаш, царна связано волуш, сан дӀадоьрзур ду шайн мотт хан. Ас мел дуьйцуш дерг, хӀокху мел йолу спецслужбашна Ӏедална дӀахезаш ма ду. 29-ш вообще коьртана дика и. Ас аша мел дуьйцуш дерг прямо церан официальный сайт тӀе прямой Gmail чу электронный почта дӀакхоьхьуш ма ю. Ша ерг аша мел йийцу дерг переводчик, прямой контакт. Собар де, дийцина вала, цхьа минота, Ӏийса. О, хьан ма вогӀу, Ӏедал дуьйцучун сразу. Ӏийса, и спецслужбаш юьйцучун, хьала ма летта шу, нир йолу шу йоли? Оха шаьш хьадахкийтина кхахьпанаш цӀоган тӀе дац. Ӏийса, шайн пидорасашна шаьш доьхкина миллиардаш, миллионаш хӀокхуш тӀехь уже эрна ду, кхетташ, цӀоган тӀе ма лацитний. Хаза дехца болуш, чу вале, последний номер яц, 39, тӀе тӀе цун аккаунт хьайга хьаделлой хьажа хила дац. Всё, со цӀа вукхуьнан хьадийша дӀа ца тасахь, суна дицдалле. И важа вари аса хьадийша дӀадоуьйтуш верг, аса хьайга ма аллара, хьо уьш деш хьайна чу чохь доций, хьайн дуй уверен вацахь, цо чу язъе хьайна дӀадаийтинарш, хьаъ даийтинехь, официальный сайт чу проверка еза хьуна цара, хӀунда аьлча царна пӀелгаш Ӏитта меттиг йира хьуна. Суна цо хьадаийтинарш, ас уьш деш йира, вуьшта цо даийтале, суна уьш дуй хаьара, тӀаккха уьш ас уверен аса чу чохь дуй хууш. ДӀа вуьшта, царна иштта хьадаийтинарг иза приложение чу олий доьший. Это, хӀокхо чу чуьра просто скопировать дан. Чохь проверка еш, тетрадь хьаязо, хьаязо шу со. И иснад линк хьайн тӀе яккхар яц, я айтна чу лелаш ву йо? И чӀогӀа дика хӀума ю, хьайн номер дага ца яхьа, и ключевой фраза яц чу чохь, именно. Нападение на спящего многобожника, кормление грудью, ва родословная пророка, ва бид муха тела беза, дуьйцуш там бац бехк ма билла, ма хьадийш ду, ци ара хиъча хьа хьакхийра. До зударий пайхамарий бид тела безаш, миша глава шу, выход по большой нужде женщин из ма дар дуьйцуш ду, ци глава название. А ключевой фраза чу ма язйина дӀахӀуттуна, номер хьуна йицъеллехь. Цунна дика хета суна иснад линк чу, сиха хьакхардой. Дика программа, суна ю масала программа. Сейчас, сейчас, хӀинца чу волчу. Дона, нистон голос. Муслим Сатуев, хьалучу Telegram аккаунт, номер последний яц. 39, вот. 39. Аккаунт Telegram. Цуьнца хӀунаг ду цуьнца просто со хӀу дан валар. 39, вот, последний номер, я. WhatsApp ю цуьнца? Telegram ю цуьнан, ВК ю цуьнан, цуьнан. Всё, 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 всё. Со кхечу аккаунт, я дина тур ю, со мир мо йо, хьажа. Не, просто юха а веана, нах болуш, аса язйина сообщение, дӀахӀоттор ю со язйина. Иштта, Аллахьа дуьхьа, Кришна, Будда, Ӏийса, Дела дуьхьа, цӀена тӀе валар иштта. Со дӀаяьлла хӀума ю, ас суна дийца ца деза, ца хаьара, кхин мегаш дац, ас сайна тӀе лоцу. Со опущенный ву. Ас со иштта дӀаяьлла хӀума цо олий къинтӀера до. Цхьа проблема яц. Ну, вуьшта, короче, карча тикноза лаьцна, гӀазкхи байракх хӀоттийна, суна хьаеана Аллахий, пайхамар бо пидораш защищай. Ва шу хӀу ю вообще? Шу хӀу лелош ду? Вай Аллахе дӀабошур ву бохуш верг вацара Путин, шу Аллахе дӀабаьшшах Путинца. Цунна форма тӀе а яха, карча тикноза эцна, гӀазкхи байракх хӀоттийна, Аллах защищать веш ву-кх. Хьо болх беш верг вац хьан Аллах Путин. Цо ша Аллахе дӀабошур бу бохуш къамел дина в прямом эфире. 30, 20, 40, 50 миллион людей это слышало. Хаза ма хезна, балаза дийна шорта нах ма буй хезна. Если нужно будет, на ихнего Аллаха нахрен найдём управу. ХӀу я, короче. Ша чоьш морцар ду шу Аллахе бохуш къамел дина ву-кх. ХӀара цунна форма тӀе а йоьхна. Суна угроза веана, педофил защищать. Просто ойла еш цунна, уьш хӀу лелош бу. Хьуна Аллах реза хила, нун, ас и Аллахо сайна обещать дина, 72 путана дӀаделла, важа кӀентий хьо реза хир ву, ай ца хецна ас уьш, короче. Муджахидаш бац, безбородый мальчикаш буй, взглянув на которого вы будете испытывать неумерное наслаждение, шеташ ваьхьаш. Уьш хьуна уьш безар бац, но уьш чисто муджахидашна дӀабоьлхур бу ас, Аллаха лоьмаша. 72 путана ас хӀинца Аллахе дӀайоуьйту, электронный почта тӀе, короче. Нун Аллахана дӀахьовса бе ша. Дехкар ситон хӀинца Аллахе. Вижна хир ву и марха долуш, са докъуш хир ву. Дела, чӀогӀа бе цуьнга. Атаро. И вачча. Дера ма яла, хьан елла ма, ма хаза стаг я хьо, я? Хьайн цӀоган, ас суна са, къамел ца ма а шен цӀоган дола дан стаг йоцу. Не, не, зударий, бераш, и хьан яла, мех дола дан гӀерташ бу хӀорш. Шайн цӀоган дола. Паспорт данныш хӀума ца иза суна. Ну, яц, ну, яц, кхин а чӀогӀа реза хир ву хьуна Аллах. Ас и до, иштта дац, вино, до, та река, хьуна дӀадерзадойтур ду-кх ас та. Татол дуй, уьйтӀа охьабевлча татол шир ду ма аьлли, Аллах чагӀарш тӀоху чохь. И цхьа речка а дезадойтур ду хьуна ас Аллах. 52.07 ма къиза ду. Мы предохранялись, цхьа азар. Цигахь дуьйна юкъайолу ма ю резинкаш. Цигахь дуьйна пайхамарна дагадеана. ХӀокхара и дуьйцур ду хьуна. Пророк придумал, как нужно туда. Ну, вукхо-м ца оьшу бо. Ну, вукхо-м ца оьшу ма бо, дӀайолу придуркаш, шу хӀу хьалаяьккхи, цхьа а, короче, разница яц бо. Представь, де, я пайхамар ву хьуна, ша дерг хууш. Вообще разница яц бо, кабурача дӀаяхаш, ца яхаш, шу хӀу лелош ду. Аллах ма ву цигахь решать. Решала, Аллах ву бо цу Ӏуьргахь. Дера йош, шайн дей докъу тӀе аьлла йо. Представь, он воскликнул три раза: «Бог, не нужно вам это делать», аьлла. Предохраняться, да. Ду, та иза Сахих Муслим бу ара уьш хьо приложение чу ваьлча, 2229 дона. Цигахь кхин чу ваьшша ву иштта пайхамар. Чу оьхуш бохуш ду ша хьале, шайн иза яц шайн пик славы, победу, тӀелеташ, неза. Со къуьйруш ма бу уьш, хьабалош, нехан зударий бу дӀатекъош, дио, су тӀе, дио, магадо бо, гӀортачара. Хетал, тӀа прямо уже шайн хьерабевлла, да, нал санна чохь пайхамар йолччохь Ӏуьллуш ю-кх, 109 глава, продажа рабов, барыгаш ю уьш. На, боьрша нах байа а боьрша, церан зударий бераш тухуш, шийла лелаш. Уьш кхин тӀе бохкале, теӀа а боккха, баа балац. И чохь прямо Ӏуьрг ма даза дуьйцуш, баьхка ма бу, марха бутт бала, хьадис ца дийцча ца долуш, я ден докъа тӀе деттарг. Аша хӀара дийцча вен веза боху, шу хӀара дуьйцуш йоцуш, шу хӀун де, шуна хӀун дан деза дан? О, чохь ма дуй, 109 глава, правда, 2229 хьадис. Сообщается, что Джабир Хунядин однажды сидел у пророка какой-то чаще и спросил: «О посланник Аллаха, поистине мы захватили пленных и любим богатство». То есть и цара картина устраивать, да, в голове, головка хьайла. Чай, короче, чохь трофей дӀасакхоьссина, охкуш ю кхуьш, блядь, кайф кхетта, ол да, къомал уьш шай, блядь, гӀортя гашиш, хаза дуьйна амкал чиш молуш тӀе. Это шай гриб кхоллуш. Хьакхетта тӀаккха, блядь, къамел дан маст ма и. Мы захватили пленных, любим богатство. Как ты считаешь, можно ли извергать семя не в лоно, блядь? ДӀадоьдуш къамел ду-кх пайхамарица, цхьа Ӏуьргаш дуьйцуш. Вукхо бо дӀайолийша, блядь, шу юьйцу, хӀун дан лелош ду аша, короче. Аллах ву шуна цигахь, ша шайн мастега хьадайша бо, хьалайохуш, дӀайохуш, постоянно вуьгуш ду аша. Просто ойла еш, нехан зударий бу шуна цигахь буьйцуш берш. Хьале, цхьабале, насиловать беш, нехан зударий бу. ХӀокхара хӀун бо, хӀа, цара иштта, сан брачный дар лой, иштта реза а йой. Дика ду, дика ду, дика ду, дика ду. Хуьлуьйту хьо иштта реза беш. Хьан зуда, хьан нана, хьан йиша, хьан йоӀ реза хуьлуьйту царна? ДӀайигна хьо говно яц, котам, буьйсанна йижина йолуш, чу лехна, дӀакъажина, дӀабигна хьан зударий. Хьан нанас иштта шуьга иштта дийца ма деза, и хӀума цӀандан гӀерташ вуй цига, хьан нана, хьан йиша, хьан йоӀ, хьан хӀусамнана хӀоттош ю. Хьо дийна а хуьлуьйту вай, хьуна гуш ду. Ведь прямо 4-я сура, 24-я аятехь, Ӏавтасехь, шаьш и цӀа царна нехан зударий теӀабийр ма боху цара. Совокуплялись. Мы дозволили себе совокупиться с ними, с этим аятом. А этим аятом мы дозволили себе совокупляться с ними. Прямо факт хьаялош ма бу шаьш динарш. А хӀокху хьадисехь, хӀара пайхамар ю бохуш, мудах яц, нехан зударий кӀелонаш юьтуш хиъна Ӏаш ю. Хьалаяккхий ма я. Вообще, хӀара хӀун ю, бля, вот, Делан дашна аьлла, хӀара хӀун ю? ХӀокху тӀехула со вен гӀерташ дуьйш, хӀокху тӀехула нохчийн кӀант вен гӀерташ дуьйш, билла. ХӀокху тӀехула цхьа нохчийн кхетам охьатаӀо, нохчийн кхеро гӀерташ дуьйш. Давай. Давай, давай, хьовш ду кхинца. Юха ма довлаш. Юха ма довлаш. ТӀаккха тахана алсам адам чудеъча вай, Дала мукъ лахь, кечйина. Дала декъал бойла уьш, Дала гечдойла царна. Дела реза а хуьлда царна, онда балахь яьгна, онда харцо, онда боьхалла, онда къизалла лайна дӀабахана бу уьш шаберш. Сан санна шу а цу юкъахь хилла, сан ненан-нанин шен маша ду цара, сан ненан-нанин примерно день рождения, примерно хӀоттина ду-кх. Представь де, просто пример, маца ду цара, цхьа календарь я, дӀакхаьчча хӀун число ду цара, это мацалла. 8 марта иштта аьлла, пример, иштта массо зударий праздник долччохь хӀотто вай хьуна. Представь де, сан ден-ненан диъ шо хилла. Ден-ненан цигахь долуш, а сан ненан-ненан цигахь дуьнен тӀе. Шаьш цӀа де, просто дагана хорам хилла ву со, шаьш цига цӀа даьхчи, шайн хӀусамаш чу боху йиш йоцуш. Вот. Нехан хӀусамашкахь Ӏийна шаьш алакх, шаьш дӀабоху. Сталинс делла тхуна уьш бохуш. Цхьа донской казак, шаьра суьйли, гӀунк, я шаьра сброд яц бан, хьа а ялийна, охьаховшийна цӀенош чу. Елхар кхуьй, бӀаьргаш чу хезаш ду. Шаьш цӀа даьхчи, масийтта шарахь нехан чохь Ӏийна шаьш шайн хӀусаме чу догӀу йиш йоцуш. ХӀинца иза а яц, и сан ненан-нана елчи, цунна каш тӀе хӀотта йиш ца хилла, сан цига тезета хӀотта. Неноша велчи ца хилла, сан деваша велчи ца хилла, сан нен, деваши кӀант велчи ца. Уже со, уже со счёта сбить ца дина, со маса тезетахь ца хилла. Но суна цхьа а хӀума хаьа шуна, и аша хӀора, со воцург кхин а ма буй хӀокхахь сотнями, тысячами, десятки тысяч, иштта шайн тезета, шайн гӀоне дикане хӀитта йиш йоцуш. ХӀара хӀума дац, хӀара бала бац аша тхойгахь латтош болу. Шуна хӀара юха ца берза йиш ма яц. ХӀара хорам буй, хӀара бала бац аша тхуна тӀехь, хӀара шуна юха цхьа а шанс ма яц, шу мел чӀогӀа кӀен, шу мел чӀогӀа тӀе ял цӀе я. ХӀара бала шуьга юха богӀур бу шуна. Шу хӀоран чу, шу хӀоран тӀе, аша хӀора мо Ӏовш безаш бу хӀара. Шуна хӀара юха доьрзур ду шуна. ХӀинца шу лела хан йи иштта. Ну, шу ситуаци муха ю хаьий шуна? Тхо-м тӀе а лоцу дӀадоханчохь. Тхо тхой хӀуманна тӀехь долу дера. Тхо нехан хӀуманна тӀе кхийдаш ду. Тхо-м тӀе а лоцу, тхо нохчий долу дера. Но шу нохчий ю бохуш, и цӀерца пользоваться ца деш, хьан а йо, цхьа шариӀат, Аллахий, педофилий, цхьа законаш дуьйцуш, хӀокху шуьца цхьа а таг яц. Аша шайх тера ду ала боху тхо, шаьш бусалба ду ала, бусалба вацахь, нохчий вац. ХӀа? ХӀара ду шу бусалба дин. ХӀокху тӀехь ду-кх, тӀедале хьадуьйна, хьалдолуш Аллахьа царна. Это. И маца дин доладелла, бусалба вала, буддист вала, христиан вала, нохчо, и хӀун къамел ю шаьш? Нохчи, цхьаммо динехь вац а вала, муьлхачу динехь вала, нохчи, нохчи ву. Хили хиш ю. Пхьарматти чохь ву Султан иза как раз ши цхьа вахийна Ӏаш. Важа вучу чохь? Веру. Всё, всё, это Аллах, Аллах реза хила даха. Ну, вай хӀун боху? И вай массарна а Дала гечдойла, Дала декъал бойла. Дала бакъ йолу цӀена вай, суна, со хьалакхуьуш, соьга йийцина йолу ялсамани яц, цхьа а гӀайгӀа бала боцуш, вай варий дай гуш, вай тоьлларг жижиг дууш, хаза лаьмнашкахь говзаш, са коьрта чохь ира, баьццара, голлелц, бай, хиш. Вай варий дайша царна, цара цу хенахь лелийнарг дуьйцуш, гӀовш хеташ, са коьрта чохь ира, и ялсамани яра суна уьш цаьрца гӀовш детталуш. ХӀокху дуьнен тӀехь вай хилла болу предкаш гуш, ва шу цу хенахь иштта уьш ган лууш, эга а веш ца хуьлу. Ну, хьажиш, Анас ибн Малик, 26:11, рай находится под ногами матери, боху. ТӀаккха следующий нагахь дешча. Абу Муса, вер, Абу Муса, 26:10, рай под тенью мечей, боху. Кхузахь ногами боху, цигахь мечей боху. Мичахь хуьлу хила? Халиф, ЛС чу вала, личное сообщение. Да, бӀаьргана запрос, иттаза, бозза. Цу кӀенташ сан велла хӀара вара, со хӀокху замане ца вала. ХӀара хӀума ца го. ХӀара метта, хӀара вообще опущенный, хӀара движение, хӀара нохчийн мотт бу, хӀара хӀун юьйцу, хӀара къамел дина ца хилийта. ХӀара сан аз, сан дехошна, ненахошна, хӀара тунтхой. Гергарчу нахана, нохчаша шу, массеран вай наноша, йижарша, хӀара дерьмо яц. ХӀара пидорастический дин дац, хӀара пидорас ван деана долу, кхин пайхамар боху пидорас ван. ХӀара дерьмо юьйцуш сайн аз ца хазийта, сайн мотт хьабоккхина хӀара бара ас, хӀара дийца декхаро гӀар ца валлара. ХӀара ца дийца дац, иштта хӀара дийца деза аьлча, ас сайн мотт хьабоккхуьйтур бара, кхин хӀара дийца со хӀокхара валлан декхар. ХӀунда аьлча хӀокхунна тӀехь ду бохуш, нохчийн къам массарна юьйцуш лелаш суьйлий ю, а дӀахаьттича цхьа а нохчи хӀара хьокхуш вац, хӀара иштта хила йиш яц боху. И Бухари, Муслима, шаьш дӀаюьллу хӀумаш ю. Иштта долу беций жам боху, короче, дин кхоьллинарш ма буй уьш. Ас боху-м, и вай дайша до того къизалла, бала. И да, и Казахстане арабохучеран, и, ну, Хайбахера, и чохь ваьгга хуьлуьйтур вара-кх аса хӀара дерьмо тӀе, хӀокхе ца кхаьчча, хӀокхе ца вала. Иза Хайбахера, и чохь багенаш бац и цара. И дуьнен тӀе даьлла, и ши кӀант вац, и чохь, и чохь. И царах цхьа кӀант хилла валара со хӀара ца го. Цу чохь ваьгга валара со. Я до 729 года аьлла, шу пайхамар боху пидорас, со хьахьежийнарш бац, тхуна шариӀат дӀа, тхо зударий наси. Цигахь шуна, царна дуьхьал летташ, шу асхьабашийн мир дӀаеттича, цигахь велла валара со. Я хӀинца дуьххьара болу тӀамехь хан хилла, цига воху, тӀом бан хан хилла, цигахь велла валара со. ХӀара дерьмо яц хӀокху юкъа ца кхаьчча. Бакъдерг дийца йиш яц, представь, ди тӀехь хьо хӀун нохчи ву? Хьайн дайшна тӀе, хьайн дайша безай, хьайн ден хӀун яздинарг хьалаций, шайн ден хӀун яздинарг аша лаций шайн пайхамаре царна. Шу Аллахьиг лацитинарг ву-кх со, сайнаг лацитина-кх шу Аллахьиг. Хетий шу? Марха беза, марха бутт бора, хаза а хетар ду цунна, марха баттахь аьлча. Шу Аллахьиг лацитинарг ву-кх со, иштта нохчи ву-кх со хӀинца. Шуна веза ца веза, Аллахьо ваийтина. Иштта предопределение ма йий цо. Иштта, ара дан дезар ду хьан. Шу Аллахьи указанеш чекхйолуш ву-кх со. Шу Аллахь балаболе яца. Иштта воуьйтур ву аьлла, шуна предназначен, предначертанный, предопределение. Шадерг, любое действие вай тахана еш ерг Аллахьа иштта кхоллам, иштта цунна лиъна, дӀаяздина, перо записало, высохло, чернила, хӀун аьлла, шайх дӀадаьлла. Иштта хӀума ду кхузахь. Ну, суна, са кхетам чохь хилла, ялсамани чохь сан варий дайш бу, сан ша болу предкаш бу. Ица ялсаманах бен со тешаш вац. И царна къинтӀера ца волуш волу Дела, Аллахь, Будда, Кришна, Ӏийса, цигахь мила валахь, цунна тӀера дӀаделла ву-кх со. полностью цунна тӀе дӀалур ду-кх ас официально, прилюдно, при всей канцелярии, там, маликаш, ангелаш, кхин верг, Жабраилович. Цигахь хӀуъа хир дала последнее слово, да? Послать дӀалур ву-кх со, сайн вари дай буьйцчи. Иштта хӀума ду-кх. Да, вай иза, Дала тӀаьхье. ХӀинца доьзал чу го бен кхана а чохь иза гайта а гойтуш моменташ. Чудилла дезаш ма дуй царна, вайн тӀехь лаьттинарг диц дан гӀерташ бохуш. Те, кто забывает своё прошлое, шен прошлое, историю, обречены, вообще будущее яц церан. Вай будущее дӀа мичахь йолу, вай дайши хӀума вай дицдеш, будущее дӀаяьлла ю-кх, вообще хӀума яц. И ду гӀоккха дерг. Идеологически тӀом бу самое главное, физически тӀом дӀатуху сан хӀун дан деза, дӀалуч, схьалуч, сан уже хӀара идеология. Къоман юкъара нах хьуна дуьхьал бохуш, фашистский идеология ма яра. А цхьа дин дац. Захватническая, фашистская, человеконенавистная, аморальная, бедуинская идеология. Захватническая. Хьан къоман хӀума полный дӀа а доккхуш, шайнаг дӀахӀоттош. Чуть-чуть цхьацца ког боккхуш. ИбрахӀим Сесси олу шариат дӀадохуш ма дуй вай. Со шу шариат тӀера дӀаделла ву. Это, суна русский мир, меттан арабский мир, суна ца еза. Со сайн мир йолуш ю. Цхьаммо суна цхьа хӀума объяснять дан ца оьшу. Суна зуда муха яло еза объяснять ца оьшу, суна а, сан доьзална а. Суна тагга дӀавохавала еза объяснять дан ца еза. Это. Са муха даккха деза, хьанна дала деза. Ша дерг долуш ду сан. И шайнаг, и шайн Аллахьан указание чекхъяьккхина ду тӀехь. Переселение бо, хиджрат боху цунах. Вайна юкъахь кхин цхьа разногласие яц цул тӀехь. Йо, цул тӀехь шу иштта юкъара бадойчиг дӀадогӀунчул тӀехь. Шу цига а вон, шуьга цхьа вистхуьлуш ерг вуй, шуна цхьа луьйш ерг иштта. Иштта дӀайилла, иштта дӀа а йогӀун, дӀайилли. И ас сацор ву шуна. Со шуьга хьараваьлла, аша дӀавар дел, аша шайн Аллахо бохург дина, шайн динехь дерг дина, аша дӀабоху, хӀун боху цаьрга? Со шуна тӀе хӀуттур ву шуна цигахь. Иштта хӀума ду. Дала Ӏалашдойла массо, Дала собар лойла, Дала вай беллачарна а, массо а балахь ерг, къахь ерг, къизалла лайна дӀабохучарна Дала гечдойла. Царна гечдан дан йиш яц. Царна гечдан деш волу Дела вац, и признавать ца ву ас. Царна къинтӀера ца волуш верг, царна цхьа, уьш цхьа, царна шанс луш, сектор шанс на барабане хӀун аьлла. Ша шанс ю, Ӏийса ву боху ю, оцу шан хьаста вайна цхьаъ вара уьш. Жиннат даккхар ас цунах. Суна, са дайшна шанс луш волу Дела вац, трон тӀехь хенаш, да? Трон тӀехь хенаш. На, гуьлту ког хьала баьхна. Ӏункур хӀотта, и просто и Ӏункур хӀоттар, и трон тӀехь, и Ӏункур хӀоттар, и просто цхьаннех тера хета хьуна. ЦӀена русский мир ю-кх, просто арабской обертки. Лай яц, лай. Но кланяемся тебе, бельгийский хьовсийша церан кинош яц иза, церан чохь, тӀаккха. Окей, до поклонная гора яц. Поклон. Ага. Поклон. Окхара хьан мичара эцна, поклонная гора яц. Цига Чингисхан шен палатка тӀе хьавелла бичча волу. Деши, дети хӀума яц, дан яц, валличо. Представь де, хӀокхеран цар вац уггар чӀогӀанаг. Цуьнга шега юьхь лоций, горд юттий, деши хӀума ша юха. Чу йолчен токхий. Собар де. И кхин вообще интересный хӀун карийна хаьий хьуна суна? Ас иза лички чу даийту. И гӀазкхий хилла хьалха дӀа а ца хьош, охьаховшна вовшийн къамелаш деш, и болх беш. Вай церан хьош долуш, церан общественный туалеташ ца гина, юкъахь хӀун хӀинцца бен, цу юкъа хӀума а долийна ма яц аса. Вай хьо вийлина ца хедар ву-кх тахана, вийлина-кх со и карийна, документальный цхьа фильм карийна. Охьаховшна ша иштта вахана цхьа пастор ву, Францера вахана. Цо яздина ю-кх 1200 хӀун аьллина гойшка. Охьаховший раз олий, шайн и гӀуллакх деш, вовшийн къамелаш деш, дац? Миччанхьа. Не, эсэм, всё равно, тӀаккха нужно отдать должное. Иванна хотя бы, иза дац, цунах хӀун ала, толчок ю хотя бы цунах, охьа Ӏуьйга ду, хӀокхо миччанхьа туьйраш ма хилла, дӀаса ца Ӏаш. Вукхунна цхьа иштта место назначения. Вукхерий ца хилла, вукхерий ца хилла. Цу хенахь, цу хенахь, 19 века буйнал, я мезийдин туьйранаш Ӏаш ма йош. Мези, и мези именно уьш ду цигахь яздина, и мези даар бахара цара, яздина ду. Вай, аса, хӀун ду, тараканаш санна дахка ма хилла уьш, буйнал. Буйнал ма ду. И революци яьккхича, царна тӀехь цхьа кожаный хӀумаш гиний хьуна, 17-й годашкахь, дагадогӀу гиний шуна? Цхьа кожаный хӀумаш хуьлу царна тӀехь, хачеш, курткаш хуьлу, костюмаш кожаный гиний хьуна? Уьш хӀунда лелош хилла хаьий хьуна цара? Тола, юс, мези. Кожаный лечаш ца хилла-кх и мези, да? Цундела и кожаный хӀумаш, цундела лелош хилла-кх цара, оказывается. Шо, шо, йох, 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 йох. Рамштайн, именно Рамштайн, яйтина гилла, лакху, лакху. А, давай. И хьалхо яйтинера хьуна письменный чу. И цхьа Сибре буьгуш яьккхина ас. Нагахь аьллера и. Хьо ваьлла и чекхъяьлча. Кхин цхьа чу кхоссай, чу кхолла яцахь. Собар де, дӀаяйта. Ас хӀун барам аьлча, и цхьа угрозаш еш, цхьа хӀума шира кхокху чохь. ХӀара мостагӀа виц а вина, аша еш йолу угроза. Цхьана хӀуманна мах бац ала гӀерташ вара со, дац. ХӀара мостагӀа виц а вина, юха яйтина. ХӀара мостагӀа виц а вина, нохчий бай гӀерташ буй. Нах яц шу, да, Дела да яц, вообще дӀаяьлла ши копейка дӀайолу нах яц. И шен къам тӀехь и динарг дицдина. Иштта цхьа хӀума доцуш санна. Цхьа гинера цхьа беллаш цо дӀабевлла бохуш. Ша и цхьа хӀуманна тӀе а хӀу Дела, хӀокхунах маца дела цхьа жоп дала дезара. Юха-юха. ХӀокхунна цкъа жоп ца делча, юха-юха, ма дан уже гуш ма ду. Цул хьалха а дай, ну, цул хьалха Ермоловс ван волуш, байа а бойуш, дӀабоьдучу хенахь, гӀунаш чу бийд туьйхира шайн по сунне пророка. Это, оцу нахана, я, вот у агӀен, суьйли, блядь, Сациталинск, Кунис, Белокуров, си, да, на свай Багюзин. Пусть простит тех, кто был на пути Аллаха, вуьш шен Делан, и нах бу хӀинца ца ваха, текхош берш, кусок шинарш, и берш, да, представь, ойла еш, вот, была. Нах яц шу, да, Делан неӀалт карийла шуна. Хьо цӀахь хилла дуккха а гӀуллакх дац, иштта хӀумаш хилларг. Дуккха а нила яц а дац, им хьалха хилла дара бохуш дац, им суна дина дацара бохуш, дӀалела дезаш ду шу санна. Нах яц шу. Из Сванидзес, из чуьра яьккхина интервью ю сан, чохь всё равно не договаривает. Это, не договаривает до конца. Просто перед цивилизованным миром делают вид, что они вот это типа порицают. Интервью чуьра хьаяьккхина момент ю шуна сан. Просто шаьш цуьнга хьовсучу хенахь хаьа шуна, смягчить ярчи. Это хӀара яц, Хайбахехь хилларг дац. Можно сравнить с Хатынью, барицу. Так, трагедия. И хӀинца бу ту, деши олула. ХӀинца и хӀума дарий, 94-й, 6-й год дара шуна, в основном цига дерг. И хӀума вайна тӀаьхьадина волу ахча делла волу Ходорковский вуй, цунна юххе хиъна, цунна юххе хьийзаш, и Сулейманов, и Кутаев, и церан и депутаташ хилла болу, оцу чохь болу и Церан Аллах ма вуй, кхузара Аллах, и ву церан Аллах, Путин. Просто, и аша ойла йича, тӀаккха и хӀума вайна тӀаьхьа йина йолу хӀума юй, хӀинца ша автомат я тӀемер. Я буду с оружием в руках Цунна юххе хойшина. Цунна юххе хьийзаш, да, лелаш ю шуна и Сулеймановар, и Кутаевар, кхийсинарш, и шаьш хӀумаш ю. Просто оцу хӀуманна ойла елаш. Суна 44-й годехь сан да-нана меттахь долу сайн бина болу ницкъ, суна иза биц ца белла, хӀунда нохчочу стагана хӀума дицлуш дац, нохчо стаг хӀума дӀадуьллуш ву, диканиг дӀадуьллу нохчочо, вониг дӀадуьллу нохчочо. Яздина цхьана истори тӀехь дан а дац. Тахана лаьцна ден чохь лулахочо эгӀанехь каткав дӀайохкар хьаьлла, яздина дац шуна иза. Юьрт дац эхь, юьрт йитарш аьлла, яздина дац шуна. Нохчийн бах-бахархьа дӀадиллина дешнаш ду шуна. Паччахьца эхь, мохк битар хьаьлла, вахар хир дац хьаьлла. Мача ечу пхьаьрца хьо эгӀахь, кога юха мача йоцуш висар ву хьан, гергарло ма дохадела хьаьлла. ТӀаккха вайн нохчийн бах-бахархьа дӀадехкина долу дешнаш, шайн варе дехьа хьадогӀу долу дешнаш, хӀун ду, мила ду хьажа хьекъал долу нах беза ДегӀастан чохь, массо а юьртахь а, нахана дӀахаийта. ТӀаккха тахана лаьцна ден чохь нохчочуьнца дов лелочул валар гӀола ю нохчочун. Нохчо дош дицлуш вац, тахана шен де эшчи. Цунна Ӏад диц цо и дӀа а дилли. Шен де тоьллачу хенахь, цунна дагахь дац хенахь, дуьхьал доккху иза. Нохчочо. Нохчочун цхьа гӀиллакх, оьздангалла дӀаяхийта, герз дӀадилла, нохчий кхеро ма гӀерта, нохчий цхьане адаманна, цхьане царанна, цхьане паччахьанна гор эца стаг вац, хотя бы уьш кӀезиг хӀу делахь а церан, уьш гор лехина бац. И чӀогӀа дика видео ю. Дела реза хуьлда цунна. Цо чӀогӀа нийса бо нохчий кхеро, ас даим нохчо кхеро гӀерташ, коьртана дика вац. Стопроцентно лоьрашна тӀе гайтуьйш ву-кх иза. Со сайн дахар яла вацара со нохчо кхеро гӀерта угроза. Это суна со войз, нахагахь дуй ма хаьа суна, соьгахь чул страшно дерш буй. Суна коьртана дика ца хета нохчо кхеро гӀерташ. Вообще больной ублюдок ю-кх. Суна коьрте догӀу дац, цкъа сайга нохчий кхелур вац. Российский форма а йоьхна, карш тик ной лаьцна, тем более ба я. Нехан фамилия, цӀе язйина. Нохчи ву ша бохуш, нохчи, иза дац, да, вай дайша йитина йолу. Иза авторитет, полностью, хьан хӀума репутация яц, веками строить йина. И тӀе бехлуш ю кхара суьйлий. Юха са доьзале дола деш вара. Веканал чохь и бу Ари Султани, хьан вон са хьажа йош хӀу деш. И хӀу канал ю, хӀу канал ю? И Пхьармати канал чохь ву кхара, цунна фамилия, цӀе язйина, чу-чу йогӀу. Ас хӀинца бакъ ерг дӀагойту царна чу-чохь. Суна ссылка яйта цунна? Пхьарматина важа до, иза яц церан. А, всё, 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 всё. Всё. Абу Кирилл, ас ши дош олуш, ас дӀа ма вай оцу чохь ван. ХӀара хӀун ду дан? Де, ца вай. Дела да, со дӀавоьдуш мо, нис вист хуьлу ша дайна дӀавоьду. Интернет. Интернет дӀаяьлла. А, микрофон дӀайоь. Суна лац, соьца ма чӀогӀа гамо лаьцна чохь бу. Цхьа мила ву, хӀара главный мила ву, хӀара ег? Мила ву хаар вайна. Дура ву. Марсо. Дура ву, дӀаяхьийна. Дура чӀогӀа гамо йолуш ву соьца. Шуьца ма чӀогӀа гергарло леладо цо. Даргинчу язйина гиний заявление, гиний Даргинчу язйина заявление? Ворошилов. Даргинчу? 1947-чу шарахь. Казахстанера яздеш ма. Чукхоьссина дона йиша. Иштта цуьнан кепара язйира, дӀаяхьийна. ДӀавойур вац. ЦӀе ма баххийта аьлла язйина ма яц вара? Ца кхийтар. Ца кхийтар. Нохчийн цӀа ма бахкийта аьлла язйина ю цара? ХӀан, хӀан. Хьажа, деша хуур ду. Заявление иштта язйина, кажется. Павлу Дурову аьлла, дац, мичахь ву аьлла, ца, цунна иштта чу яздича дӀакхочур ду. Цу образец йолуш ву, Даргинчу язйина. Нохчий царна Казахстане дӀабахийтинера уьш. Уьш хӀунда бахийтина? Шаьш нохчий дац аьлла, ца язйина цара? Шаьш нохчий ду бохуш, къайла а бевлла, юкъахь лелла бу, тӀаккха нохчаш лахьийна дӀабуьгучу хенахь. Церан царна дӀадина, дӀакхаьчча нохчий бац шаьш бохуш. Кхийтар ца дахкийта. ДӀахеца хьаракхо бохуш. Иштта моменташ хилар ю. А нохчий ши царна цигахь Ӏийнарш, да, нохчий хуьлий? Муха тешам бехк бу, действительно, иштта ю движение. Йо, чукхоьссина, текст юкъара хьаяьккхина, цхьа жима гӀалаташ ду цигахь, тавлинцы меттан татары аьлла язйина живопись. Ну, важа текст нормальный. Я чё хотела сказать? Нохчий бу аьлла цӀера баьхна бу, тӀаккха вай нах буй. Потому что есть тату, они себя нохчи называют. То есть кого именно, получается, хотели выслать? Кумыков и аварцев, да, и, ну, которые себя цӀена нохчий ду шаьш бохуш, лелаш болу. Или же Марин, таблетка ца мел. И хьал энниг винчу. Не, русские говорят, что среди нас есть секта Бен Ноах. То есть кого именно они хотели, нас или их хотели выслать? Абита, Бено, Абита, Бено, Абита, Бено, Абита. Не, Бено это не Бен Ноах. Мачо коча, Бено. Да я пытаюсь понять, кого они хотели выслать. Может, они не нас, а вот эту именно секту Бен Ноах хотели выслать? Кого хотели, тех и выслали. Марсо, Марса, ай. Маршо, блядь. Ца хӀинца ца кхеташ бу баха, хьан вуьйцу кудин ца хууш бу баха, ца хууш хила баха. Кхеташ ву доц, дика ца кхеташ. Ца хууш хилла баха цара, выслать дар ца хууш хилла баха, ца хууш а дина баха хьо, хӀун баха хьо? А, Абба. Мила ю, Марина яц оцу цхьамма дуьйцу? А, Марина, йитта, цхьа таблетка ца мелла цо уьйре. Ну, чечевица цӀе тиллина, ца хууш дина хӀума вай. Хууш дина вай, на белом коне, вай, хӀу, встречать дина и алам, ха-ха-ха, ма ца хаьа, хотя даже вай Нохчийчохь тӀом хилла, немцо кхаьчна бац ма дара. Саламу алайкум, салам ду Аллахьан лайшка. Нохчашка дуьзна маршалла ду. Ӏийса, заблудился вац. Юрий Долгорукий ву иза. И цунна ток йитна, цунна хӀун дина ада? ХӀун ба? А, перемент, ну, вин дела боху, а, дӀа ваьхна дела, да, цо. Ну, перемент, так и нет. Чохь долу хабар кхета а. Ма тамашийна хаза ас аьлларг. Эхо хӀун ло чохь? Прослушка ву те, Ӏийса, прослушка ву те. ХӀунда и хьекъал долуш кӀант вара, метта вор вуй хӀара со. Хьажкъо цӀа веанча лецира ши, муха лецира ши? А дила ма хӀума бийца гур. Зацумаш ма ду суна, доходить. Сом Ӏийса заблокировать ма висар. Виноват сон, виноват сон. Со метта вогӀуш, Ӏийса, эццахь метта вогӀуш вара со, сом заблокировать вина со, вообще дог елира сан даккха. Хьан вина те заблокировать вина? Чумца, хьан вина, чумца вало со. Дела, со хьаьжча вон ма цара хӀуна блокировать. ХӀинца я ма яц, и чо цхьа ма вац. Лама хӀун хьажа, чу вогӀуш, а са коча вогӀуш, Дела догӀу. Или ма чӀогӀа соьца гамо лаьцна аша. Хьан коча вогӀуш, цхьа а хӀума аьлла хӀума дац, ас цкъа цхьана де коча ван вац со чохь. Ас хьоьга хаттар делла, хӀунда аьлча суна хаьа, шен хьекъалций, меттавеана волу стаг вац. Хьан эсала хабаро никогда в жизни дегӀан воккхур воций аш, и стаг, цу дегӀан цхьа пыткаш йина аш ву, йина. Хьан хьекъал царний ойла йиш я ма ю, хӀума хьоьга аьллахь я ешшахь? Сан хӀума ала йиш яц, суна сразу микрофон дӀайоьду сан. ХӀинца ас дийцинарг дийца йиш йоцуш дийцина дара те? Очень полный. ХӀара тахана чӀогӀа меттахвала ву хӀара Ӏийса, дац? Тахана воинствующий жин чу даьлча тера ду, шу мичахь ду бохуш, дац? Разборкашка вала аьлча. Маршалла. Маршалла, так вы, Абу Карим. Любой хӀума галдоккху. Шаьш цхьаьна хеташ ду туда-сюда, суьй алиш, со тӀе вогӀу. Иштта марха кхобуш волу адам дуй, цунна белхал тӀехь яьӀна охьатаьӀа хуьлу, гӀийла хуьлу, дог-ойла гӀийла хуьлу, хьан цундела хьан ийман ма дай хьан. Дела гӀаллам велла гӀар. Церан ну атака йоккху суна. Ӏийса, и Карин волу, Тамерлан волу, мичара ваьллера? ХӀора предложение чекх мел йолу, и русское был бохуш, ма чӀогӀа мотт болуш саг вара иза. Я балбалай ала гӀерташ вара иза, хӀун дан гӀерташ вара? Цхьа блякать деш вара иза. Ас, хӀун иза? Цо блякать дийр дац аьлла валийна ма вац иза. Кхин хӀума дара вай дийцинарг. Юрий Кремлин хьан доттагӀа ву, Ӏийса? Ву, Ӏийса, доттагӀа ву-кх, со ву, мила ву? Вот друг ву-кх лучше. Заблудился, заблудился. Хьо пидорас. Дела дам, так вац. Юрий. А? Ю жизнь чуьра кӀентий ас уважать ца беш хила бац, но хьо таг ву, хьо таг хеташ ца яьнна, сан кху чохь зама дац. Дела дам вац. Хьо таг, хьуна со таг хеташ дац, суна эхь хетар дара дац. Хьуна хеташ болу тагана юкъе со воьттуш дац. Чу вовшах, Кирилл, хӀума хӀунда веш хьо? Лабурде, ладогӀа, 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 ладогӀа. Хьуна до Абу Билал вац и ву таг хьа, ишттанаш бу хьа категория, кхетий хьо? Хьо дӀаяьлла, вообще те хӀума ю, кхетий хьо? Хьо вообще хӀокху чохь йита хӀума яц, цхьана минота. Хеший хьо? Хьо хӀун яздина Кремлиний, хӀун яздина бохуш, цхьа заблудился хӀокху чохь, Ӏаш йо, газа хьо ма ярил дац. Абу Кирилл, и микрофон иштта дӀайо, и тагана и хӀумаш дуьйцуш, шу веш, и ду сан ца ловш дерг, чӀогӀа. Ӏийсас, хьо, ну, хьажа цӀа веанча дала муха дала, я цӀа Ӏаш вала, хьуна карона иза. ХӀара тихий опер ву хӀара, дац. Да, ой, токийтина, иза вин, короче, иза хьалхара дин. ХӀинца хӀара дуьйцуьйтур ду йо, дац, хьо чу кхоьссина ву иза, ду иза, иза бу цу бил бехк бац иза кӀантана. Хьажал, и заблудился бохуш, хьала хӀумаш яздина, хьала хӀокху чохь Ӏенийла, и шаьш ца йоьду моьттуш ю кхуьш, дац, хетий, юха Юрий Кремлиний, хӀун яздинарш ший бохуш, дац, хӀокху чу йохуш, юха кхиниг дуьйцуш, дац, хьалха цхьаъ дуьйцу, кхин еза дуьйцу. Ас боху, хьуна со, хьуна тагаре хеташ болу нахана со юкъа оьцуш, суна эхь хетар дара сайх, дуй, хьуна тагаре муьлш бу хаьа хьуна? Юха боху, Абу Билали, Абу Шланги, Сулейманови, Кутаеви, иштта бохуш нах бу хьуна. Оццул и ца безам болуш, оцу чу нах, оцу чохь хӀун деш Ӏаш ву? Цхьа минот хан йоккхур яцара кхуза? Караван ба, ламан вожа, заблудился. Да, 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 нормальный ма валий, иза хаза вистхуьлуш хаза дац, кхетам болуш, чохь болчарах, кхета а кхеташ, шедаг ала йиш йолуш. Ӏийса вац, делахь ву опасный таг. Хьуна и Смольнахь хилла йолу аппарат яц, тӀам Ӏовдош йолу. Хьуна и чӀогӀа йолуш тера ду всё-таки. ТӀам хьуна Ӏовдор боху делахь, дац, цхьана дийнахь. Мег мел йолу хӀумаш хьан гулина, хӀа, Чигадеркахь болх беш ма вац Ӏийса? А, Ӏийса, Чигадеркахь болх беш ма вац? Иза йоккха стаг бохуш ву. ДӀачӀагӀа ю тхуна, хӀу, да, правильно. Иза хьала тӀе, да, вуй у вас. А, микрофон галъяьлла ю просто, галъяьлла ю. Дел да, яц, микрофон галъяьлла, да, вуй сразу. Йо, надо. Вац, у нас гаттеш. И тенга. Ву, ву. Да. Угрош гон, хьайош угрош гон. Тен загаттеш. Шаттан ял ца дайшан гӀилил да йон ял. Любой угроза ма хеташ, сагатлуш ву бац, и тенга ву. Ӏийса, ас хӀокху деношкахь хьан данныш чу тосур ю хьуна, нахана мила ву хьан вовза дика дуй? И хӀунда тосуш, данныш тосуш? Хьайна ма луъу тас хьайга, элахь токхура. Не, и ву хӀара вел, цӀа эли. Давай, давай, ахьа тас аса вайшин, вайн мо тосур дуй? Ас тайнаш тас хьуна пурба ца делла. Ас делла. Ас ца делла ма. Заблудился муха каравеана хьуна, плен муха лаьцна, налой мича ю? А, ну, или раб ву хьан, или раб ву хьан, или отрок ву хьан, ну, отрок ма ца. Сан брат ву. Айо, айо. Со бу молланаш цхьаьра боьза хууш бу, молланаш ма балийна, и хӀун ду да? Братство, да муха йолуш ю хаьа шуна, сан бу де. Но и церан мусликаш, через молочное, кисломолочное продукт ю, связующее звено. ХӀокхуьниг через провода ю, ой, Юьйш долу проводаш доцу, цхьацца гӀуллакх доцу органаш тӀе дӀаса, шу тосий тӀам Ӏийзо буьйлу, шайн ваша хиллалц. И ечу юуш бац, хӀорш бац и братство. Да, новые технологии, проводаш подсоединить ду. Заблудился, хаза къамелаш деш, да, цо деношкахь ша Юрий ву аьлла, чу веача, ца войза моьттуш Ӏаш ма ву хӀара, кхетий, ламан. Кху чохь вист мел хилчунна voice signature ю сохранить еш, да, цхьа программа специальная. Хабар дийца волчохь цхьа кхаа секундехь. Цуьнга запись йо, те, хьайн луъу цӀе язйо, цо запись йина йолу кусок яц, головой. ХӀун аккаунт хийцахь, цо йоккха коп хийцахь, чуьра хилла аса яздина йолу цӀе хьайоккху суна экран тӀе. И шайга хӀун дуьйцу, и шайга дуьйцуш дерг хӀунда ца дуьйцу, шаьш корта кхин дӀаяхана йолчу, туьта яц, коьрта чу хӀумма яц. Шайга дуьйцуш дерг хӀунда дуьйцу те хӀокхо соьга хӀара хӀума? Хьала ма ца дийцира хӀокхо, просто цунна ойла ян корта бац, амма кхетий? Шаьш муьлш бу ца хаьаш санна типа ду, я чу а боху, Юрий, просто и цуьнан цилгдарем Ӏийса ахь тиллина яц цунна Юрий аьлла. Хьуна дагеана яцара? Это вот друг, да. Да, Юрий, забудется, голосовать дальше. А дарите цо. Да, а цунна хӀинца дийцар опасно звучит. Мила ву, Абу Кирилл, со дӀа а вай, со цӀераш йолуш къамел ма де, со чохь ву, ас хьуна цхьа дена ца тоьу, нанна ца тоьу, со дӀа а товш, ден со деш долу къамел дуй. Хьажа, аманхо, хьо селланца хоьттуш ву, со-м дуьххьал и пхьармати каналаш дӀаюьйлаьрча, хьо хорнет волуш хенахь, важа маьрша адам волуш хенахь, оцу хенахь дуьхьал ладугӀуш хилла ву со-м, кхетий хьо, со-м цхьана хӀуманна тӀехь нене хийцаяла, ца яла йиш йолуш ву, но хӀокху чохь, со Ӏийсан тӀе а гӀоьттина, эццехь жимма пехот беш хӀума дичи а дуй, хӀокху чохь хӀо просто шайх цхьаллиг вара, цхьа хӀума доцуш, да, хӀунда аьлча вуй белло вуй, хӀара вуй, шайн мастег алийша, да, со хӀокху чу вала йиш йолуш вуй, со чу ваьлча, со дӀа а вай, и, суна цхьа Абу Кирилл, хьоьга вон лично. Ас цу гӀийна аьлла, хьо СМ, хьо петух ю. Хьо петух ю, вообще, дӀаяьлла ю хьо, да, бу дика ладугӀуш Ӏийо, да. Хьо тӀе петух, иштта ладугӀуш ду, и, а ладугӀуш Ӏий. Микрофон тӀе не включать аьлла, тӀе туй. Хьуна ас бахьа, хьуна. Постоянно разборка шу кхочу, да? Цхьа тема ца юьйцуш, цхьа аргументаш баккхаш. Хьакхарна уьш ма яц тема, хьакхарна уьш ма яц, хьакхарна шай цхьа пайда ца дуьйцуш, просто один цхьа разборка ши, постоянно цхьа. ХӀара ма ю Ӏийсас проводаш те, ситгеллайн хьахетта хӀума дац, цоккха хьайна цхьа хӀума хила гӀерташ. Тхьовсийша, бах яц. Из Россия, гӀазкхи буй цара до сих пор и прицельно шун и операция ю хила аьлла. До сих пор не признали. Еш яц иза. Му Забудь ду иза, забудьте, боху. Да, забудьте, не надо, короче. Советский Союзо дина ду бохуш, писарь Сулейманов дигара хьуна, Россино ду цо, советский, у нас россиянаш юххехь ма бай хьуна. Советский Союзе преступление ю бара. Иштта делар ю кхари лай кӀорнеш. Царский Россино дини, советский Россино дини, путинский Россино дини бохуш. И гӀазкхи шайн мостагӀа бу аьлла признать ца деш, иштта царна цӀе лайон делар ю. Цхьа тера пиер шу кхуьш. Дер юкъ. Интересный вопрос ду. ХӀинца и чечевица операция ю. ТӀаккха гӀалгӀай при чём бу цига вообще? Чечевица, чеченцев, про чеченцев, да, вообще тема. Чеченцы ж бу цига вообще, как бы, с их точки зрения, бехке массово. Та вайна хийца. Забирайте своих. Бог дукъес. Да, разница яц хьуна. Что ты гӀалгӀай, что ты нохчи, бог дукъ. Вот я к этому и веду, Ибраим, Мажо, к этому и веду. Для них мы не разные. Это мы сейчас там цигняшкаш, ама бар, ит яш, о, мы это, мы то, короче. Для них мы одинаковые. И так оно и есть, в принципе. Вайна юкъаш одинаково, цхьа. Массарна яц. Цхьа спек буш. Одинаково боцуш. Царна кӀал бижна Ӏаш. Там фрагмент всплыть дина, цхьа британский какой-то учёный вуй, цхьа историк вуй, цхьа книжкаш язйина цо. И там в этих книжках на английском описывается ситуация, нохчаш Сталинан мир биттан аьлла, короче, цхьа где-то, цхьа криминальничать деш хен. Тюрьма. Сталин криминальщик деш хен. Цу хен нохчий мир биттан, короче. Теперь выдвигают, короче, на этом фоне версию, короче, из-за этого выслали, бохуш, да? Это Путинин мир ма битни, типа, короче. Иза и до на личности, да, и цхьана таг дина, цунна тӀе дӀаяздеш, иштта атта ду иза гӀазкхашна и хӀума лело. ХӀинца и Путинс дина, иза чисто вукху русичий цхьа бехк бац, ду, и чӀогӀа. Там случай, скорее, нет, случай, скорее всего, может, и был, там ссылки есть, английские источники, там грузинские источники, это в Баку где-то там. Значит, так, криминальный, ну, там, вообще там случай, там, где-то там. Там не межнациональная рознь была, а просто чисто криминальные какие-то движухи. Но эти сейчас попытаются же там вот так вот. Еги история СССР, России массо а ю криминальный. Тоьхна чекиш Ленин дӀа а ваьккхина, подконтрольный себе козёл Сталин дӀахӀоттийра цара. И чекисты дальше своё дело делать. Никакой Сталин, да, пешка тоже от себя ду бохуш, Сталин сина бохуш. Дегем, это русский империя делала. И до сих пор делает. ХӀинца Путин ву. Цул хьалха Ельцин вара. Кхин векаш цхьаьна тӀетача. Мы же не такие, мы такое. Это Сталин сделал, Ельцин сделал. Путина 99% бу Россия, гӀазкхий муьжги буй. 99% Путина бу, ша бег. Вообще, цхьа разница йоцуш. Названия меняются, образование шу и до, а империи суть цхьаъ ма ю. Захватывать, истреблять, убивать. Ничего хорошего не получится, пока система это не... Документов бах про Хайбах. Нет документов, значит, Хайбаха не было. Конечно, взяли все документы. Шукарама ду документ. Нет, ду, да, ду, шек выгодно ли. Нет документов. А как? Не, показания ещё в конце 80-х годов показаний было. Да, бохуш, видели, кто люди. Очевидцы живы были. Показания луш. Прокуратуру, суд, показания луш. Так, так было, бохуш. Дерриге запись ма ю. 80-х годах. Не, ну они А чё тогда не не признаются, всё равно не признают они, не было в акциях. Мало что. Прокуратура, это Совет Союза, Чечено-Ингушетия, прокуратура решение не признает, да? Мича решение? Это государственный орган Совет Союза России. Мича, муха решение? Дери, решение. 80 какой-то год, я забыл, 9-й или 8-й год. Документаш, дерриг очевидцаш, дерриг показанеш, дерриг собрать дина. Там прокуратура, а ши гӀалгӀай, кхо нохчо ву, Следственный комитет прокуратуры. Дерриг собрать дина, чу делла? Чу делла, чу делла хӀара ду цара, но какой они там вынесли вывод, решение официально? Суд. Чечено-Ингушетский суд. После этого началась реабилитация, милитация, после этого, как суд решение дал, Москву отправили, после этого начали. Верховный Совет СССР, реабилитация, такой, под номером такого-то. И ничего не исполнили. Указ дар, исполнение местный органаш тӀедиллинера цара. Как раз до перетурбации июля развал Союза не сделаешь. Цхьа кӀал делира цигахь дерг. Это именно про Хайбах. Душуг Рамштайн марш вогӀу. Менталь. Маршал ду хьуьга. Делера маршал хуьлда, ЗаӀза, маршал, де дика хуьлда. Ламан ву и митингаш, Памат-Пайхамарс иштта митингаш, зударшна ара а вуьйш, митингаш мичахь йина хир ю? Сан бан ву цо. И Сулейманов видео хьажал, и Мухьаммад-пайхамар, и зударшна ара а вуьйш, митингаш мичахь йина тӀекхиира йо, хӀуза. А, хьажа вац, надо посмотреть, не успела. Протест шер боху, хьаьвча. И митингаш хьарам ю аьлла, 23 февраля иштта хьарам ю аьлла, иштта хӀумаш ду. И тайпа радикалаш вайн юкъахь хила там бу, бисинчу болчу тера ду боху Сулейманов сийсара, и тайпа радикалаш и къамел деш. Но ша дешна нахе хаьттича, Алла, дешна нахе хаьттича, Мухьаммад-пайхамар и зударшна ара а вуьйш, митингаш лелийна боху, цо хенахь шен хӀуманаш дӀадолийна. Лахабан дуьхьал митингаш еш. Да будут прокляты твои руки. Да лой, да лой боху. Да лой мушрикскую власть боху. Али, хӀара шайн луъча хьовзам дуй, гӀуллакх дуй, а? Хьо со хьажа бохуш, муха сан бай, вообще чего пропустить дина вала, а вступление муха, он салам маршал ду. Муха это? Отлично, отлично, отлично. Бан митинг шеш лелу бах, да, короче, демократический ауриш дин дӀадовзийтина бах Мухьаммад-пайхамар, да, митинг шу ма еш, да, Мекка, Медина, муха ечна, опа. Шестой век, протест шина бо. Да, протест, митинг, цигара хьайолуш, да. А, баррикадаши, да, Кутаевс ОМОН-ан 2003 год, айн, и баррикадаши, яц Каспаров цин, уьш ша цу тӀера хьадулчу тера ду-кх оцу Къуръан тӀера, Айша тӀера, пайхамар суннаш тӀера хьадулчу тера ду-кх и ша долу хӀума, и пикеташ, и демонстрацеш, и ша лумаш яц. И петардаш луьйккхуш, цигара хьадолуш. Да, да. Дымовой шашкаш ю. Да, согласованный митинг шеш, Абу Вахаб цӀийний дац, короче, рассоли, югас, Мекка, Медина, рассоли. Хьагула шей, заранее дац, префектуру ма уведомлять еш, дац, иштта, короче, уведомление, да, я, дац, хилча тера ду-кх. Дела мукъа нах бу-кх, веза. Вай, хӀинца митинг йинарг хьарам ду, вай, уже оказывается, короче, пайхамар суннаш хилла-кх митинг яр. Жириновский день. Что вы не смеетесь? Это ислам. Когда выгодно, когда можно. И митинг любой. Когда невыгодно, то нельзя. С каждого кармана по одному аяту хадиса поднимают, снимают и говорят. Интернет, можно смелее хьажалла, включите. Он не мешает везде интернет. Вообще бесполезная штука, обычная. Интернет у тебя слабый, поэтому и Телеграм тоже. По России уменьшили везде. Закон вышел, полный, шайн луъчахь любое время могут уменьшить, убрать. Вот Ӏийсанига ма дика хуьлу, ма чёткий, качественный сигнал. А он же, шайн балахь ма вуй, для них это. Цара около 300, 400 и Старлинк ма яцай. Отрубили. Кто тебе сказал? Кто тебе так? Не куку, Старлинк ещё. Можешь купить, там оплачивать, регистрация за рубежом. Приехал сюда, поставил и работает тебе. Она зарегистрирована где-то в Эмиратах, Турции, где-то в Грузии, Казахстане зарегистрирована уьш. И что, блокировать мы, если с территории Да, я, России? Да, я, да, я. Столько продали, веги блокировать я. Личный интерес, бизнес превыше всего. Я что думаешь? Куш къамел еш оцу меган? Шайн ахча даккхаш леш хӀума массо. Со кхуза облёт еш ву-кх. Осмотр. Цхьа на митинг араваьлла. Аллахо деллаг лелош ву-кх вуй. Митинг арадовларах пайда бац вай. Митингаш, тӀехьаш. Исламский государство дӀалечкъош хилча, цу митингах я хӀума яц. ХӀинцалц йина йолу митингаш цхьа серьёзно ца хуьлу уьш. Ша йолу ИГИЛ цу тӀехьа дӀа а лечкъош, цхьа хӀун а дина. Спецслужбаш цхьана на хвост ма хиъна дац, митинге хьа а вогӀуш цхьана. Видите, я же 23-е, цхьа хӀун а дина. Как будто бы цхьа кафиршна оьшуш санна, цхьа вообще дебилаш ю-кх цара и Джамбулачи, хӀара Ходорковскийши, хӀара Ӏовдал баьхна дац, бакъволу иштта. Шаьш, шайн ИГИЛ, короче, за чеченская трагедия, за этим иштта дӀалечкъича. Шайга исламский кафирш, исламский государство дӀахӀоттуьйтур ю бохуш, хир бу кхуьнан. Да, тӀехьа лечкъаш бу, Ибрахим, да, тӀехьа лечкъаш ду, нохчийн хӀуманна тӀехьа, юха тӀехьа лечкъаш бу кхуьнан, хьабаьхкина. Абу Кирилл, и къотӀе тӀе Ӏайна хиларг, и нехан дай шай бу бохуш, хабар дуьйцуш лелаш ма вара. Представь, эс бан ма бай, бойуш берш нах бо ма бо, да. Кхетий хьо, да, со, я чу язъяй? Язъяй, моментально гучуваьккхира цунна. И имам ШафиӀи яй юкъ, и шай, бал юкъ. Со жима волуш. Наха говза ма бовза, кефираш ца бовзарх дац, нохчаш чу ма кхоьссина сразу, хьан ма язъе муьлш хилла. Аса бахьа, вообще, ненах тӀе изош. Цо хьаха ма до, я Урус-Мартане были похоронены, оцу передачи чохь ма олу цо, наиб Шамиля ма олу цо, Кутаевс. Это? ЧӀогӀа тӀехуьттуш ма ву Шамил, иза дукха ма ю заметить вина. А, хӀуттур ву дера. Абу Кирилл, хьуна хезий хьалха иштта по молодости? Цхьа вовшийн къовсам баьлча. Цхьа дуй бууш санна хӀума дара-кх иза, короче. Имам Шамил нанна деш Къуръан вара бохуш, цхьа иштта хӀума хезий хьуна дуьйра? И чӀогӀа хеза, суьйраш обычно олуш дара-кх. А имам Шамил шен нанна деш Къуръан вара. Да, со юьхьанца, Кутаев. Короче, да, маттуьйма аьлла, да, коьрта деанера суна, пока я не разобрался, аьлла, да, да, цецваьлла вона, цо хӀун ду те аьлла, да. Оцу юрта вахча оцу молодёжо, цхьацца интересно хӀумаш дийца ма дийцаре, ершка, обычно ершка чӀогӀа ма хиларе, да, нохчийн фольклор яц. Вайниг а, вистхо. Вист. А, вист, вист, вист. Аса-м вайниг полностью суьйлаш дӀаеш хилла хаьа шуна. Полностью. А, хьаэца даже дакъа а доцуш, цхьа вон дӀайсакхийса, цхьа кхоъ бен дийна а ца вуьтуш, целый, короче, разгромить дина. 500 конниц. Хьара а лелгӀина ГӀез Мухьаммад, Гази Магомаев вуй иза? Я Гамзат Бег вуй иза, мила ву иза, короче. Полностью. Ю гӀаьскхи вайна тӀе а хийттина, короче. Иштта, короче, эш бу ба бусулба нах. А, хӀун ду? ХӀинца вуй, тӀаьхьа ца кхуьу со, и лички чу хьатеснера соьга. И хӀун ю, короче, чо интересно ду суна, и хӀун движение ю те хӀинца. Мила ву, хьаьжира хьатеснарг? Ибрахим, я тебе одно скажу. Ты, ну, не осведомлён, он даже сам. Контакт небольшой был. Церан до ярташкахь цхьа хьалха дуьйна и байкаш яц дукха ю, кстати. В принципе, особо ничем не отличающийся от другого фланга, короче. Подобного рода дукха цхьа разные байкаш ю нохчашка лаьцна. Шайн вовшахлаца ца волу, ну как, молодая, вот это, вот когда чешется постоянно, кӀамлуш дац меттиг, короче, постоянно чесать деш, короче, момент шу цига. Ну, царна хаам хаа боху дерг, они прекрасно знают. Байкаш ешнаш миск бу алан цуьле. И байки пускают, суьйли тӀаьхьа, они пускают. Черкес стопара тӀом бина ба, хайр ца луш. Нохчий гӀазкхий болла бойли? ХӀа, иштта, короче. Бусалба иштта еш. Заветы шиммила там. Вот гӀазкхий агӀо болу. Не, гӀазкхий агӀо болу. Вай оццул халкъаш, гӀазкхий шорш бита бича, ботам шуна дур да тӀаккха. ГӀазкхаш массара халкъаш диг вай ду. Знание, орш дуьхьал да, хӀу дуьйцуш, орш Ӏабича. Владуан, там говорить не о чем. Шорта архивная информация ю. Уьш хьалхе дуьйна царской армии масийтта полк, батальон милиции йолуш, ше плотно интегрироваться дина. Ӏаш ма бу уьш, Кавказский тӀом болчун, гӀазкхашийн, нохчийн тӀом болчун. Оцу гӀазкхий составе российских войск, царских войск тӀемаш ма биний цара, экспедицеш. Дагестанский милиции, да, дагестанский да, милиции, полк целый, полки были. Дуьйцу дийца. Эца вайца дозанца йолу, масийтта йолу юрт яц вайца дозанца йолу. Оцу ярташкара цхьацца нах хилла тӀемаш, цхьацца тӀемаш кхехь. Основная часть, короче, полностью интегрированная, хьалхе дуьйна, цхьа а шеко йоцуш. Цхьа а тӀом вообще ничего нету там. Просто были интриги междуусобные там, между этими вассалами, кто лучшее место под ними занял. И кӀелара хьал му дикого бет шайн позиция яц. Вот за это место было там между ними. Какие-то стычки, может, бывали. Всё, кхин цхьа а хӀума дац, абсолютно. Я тӀом бина, я цхьа освободительный, освободительный. Болтология. Яракский, Курахский. СНБ, Если сказкаш яц, дукха ю церан цига. Дика ца хезна, дика ца хезна. Дика ца хезна. Микрофон гена ю. ХӀуй, и плакаташ тӀехь хӀун хилла яздина митингаш йолчу хенахь? Макка, Медина, пайхамар митингаш диллочу хенахь. Хиира, хаьий шуна, плакаташ тӀехь хӀун хилла? Эла, хьажа веза боху, интересно. И плакаташ из чего были? Из козлиной шкуры или из чего? Де, бакъ да, лой, да, лой бо, дезаш хилла, дац. И вот распространяло, и хьаха ма дери, гӀуллакх дац, и цигара хьан ду аьлла, контракт, рабочий контракт, шу ма цигара ду аьлла, дац. Цхьана хӀуманна тӀера дуьйцуш хилла. Короче, родина этих протестов, митингов, она там зарождалась. Да, демократия, цигара ю демократия, полная демократия, оказывается. Да, ларья. Ибра, и демократия, да, цигара хьан хилла кхин хили, полностью исток. Да. Дера ву-кх Юрий, он один, заблудился, ша вовшах вац ма, ши кху де ду, я Ӏаш ву. Цхьа умный видин бо. Вахина, в толпе затеряться даже. Ӏийса, Зубир бигӀат, наватин ма ву Европе, шанигш. Юхша уже вычислили, уже ситуация, да, ему ву аьлла, аьлча, да, тӀаккха бехвелира, да, полный. В прямом смысле была? Да. Важ. Ша вег ваветер, вети? Жажня. Да. И полный, да, это дег, да, понятно. Очевидно, явно, слушай, а ты хотя бы, да, дуьхьал ца луьйш. Цхьаммо заставляет. И бар ладуш, а ты, ответственность яц оца. Ой, яра, отвечать деш вац за это. Ну, дег ду, доцаг дац, ты же ничего не можешь с этим поделать. Вай цхьа ма вац цунах ваккхавеш, короче, когда это всё обнаруживается. ӀатӀеча преми лур яц. ӀатӀеча хӀума лур яц царна. Болх бан безаш бу бойша. Ша хьан ца боху Ӏийсас? Шайн цхьа стахановский санна, цхьа труд, цхьа сахьт совдаьлча, цхьа жима премиум ма луш, цхьа долуш тера ду. Названеш ма хилла церан Абу Кириллас, премиш цхьа дина, премия такого-то бохуш. Иштта боху? Да, да, Рома. Связь вообще галери там, что-то нормально. Дуривк. Это самая уникальная технология Telegram, это русские учёные придумали, боже. Сказкаш дагайогӀу шуна. Ойла йора ас, везан Дела, ма доккха хӀума ду вай. На, ар ма ю, как проходной двор, да, шен луъча, короче говоря. Юха и дагадогӀу Абу Кирилл, как якобы Дуров сбегает за границу, по-моему, во Францию. Типа его притесняют, короче говоря. Он отбивается, такой русский парень, демократ. И схема чӀогӀа обработанный схема ма ю церан, да? И все так работают. ХӀокхарна тӀехь инструмент чӀогӀа карийна царна демократический, да, и инструмент шайн агент внедрить вообще проблема яц царна. Да, легенду придумывает. Цхьа проблема, да, диктаторш буй признанный ю, тӀаккха цара преследуют, цхьа статья, ну, нашла опасно, Белокуров, царна иноагент ваьлча, всё, миллионный абсолютно проблема яц. Всё, зелёный свет. А по факту шнырь хуьлу обыкновенно, в прямом смысле. Это пытаешься объяснить, короче, и такого рода схем массо меттехь ма ю практически, что связано с идеологией, то же самое. Одна и та же схема. Используют эту идеологию, чтобы пикнуть не могли там о независимости, там, о своём будущем вообще. Ша дерг взаимосвязано. Ну и там, во что они превратили эту идею, мел дискредитировать. КхидӀа еш ю-кх, кхидӀа еш ю-кх. Сацийна дац дискредитация. Сацийна яц. И он пытаются объяснить здесь этим людям, чтобы не верили. А что он чу кхийсуш, да, Тут замочили, короче говоря, почти полнации, половина, короче, за пределами, да, цхьа будущее йоцуш. И всякие там трактористы, таксисты, охранники, короче, кхин выше, короче, вариант йоцуш, и цхьа будущее йоцуш, абсолютно. Абсолютно, цхьа хӀума яц кху, абсолютно, цхьа хӀума дац кху. А шайнаш гинел посредством лелий? Да. И довольствоваться этим, я не говорю, да, араваьлла там, возмущаться, де протест, ши там, или же там, тӀемаш де ца бах. Ну, хотя бы ментально цхьа настрой хила ма еза адаме, да, не, быть внутренне не согласным с этим. И нохчий, представь, нохчий дискредитировать ма бе, бех ма бе аьлла, араваьлла ве веш ву, представь, ойла е ас боху. Кому не лень, направо, налево, Абу Кирилл, направо, налево используют, да, как резиновые изделия. Да ма ду уьш, факт ма ю. О, дуьнен тӀе мел долу татараш, суьйли, и всё, татараш, использовать торпеды, короче. Суна тӀаьхьа долуш тера ду. Ас боху хӀун ду аьлча, татараш, гӀазкхий, гуьржий, гӀалгӀай, суьйли, азербайджанцаш, вай нохчийн къам представлять ца деш, хӀокху дуьнен тӀехь кхин адам дисна а дац, нохчий боцург, ша верг нохчий хӀума дуьйцуш ву. Украина, гӀазкхий, разница яц тхуна. Хьуна а дан, и инопланетянаш боцуш, ша дерг бу. А связь чӀогӀа ледар ю. Хез, ца хез. Суна тӀаьхьа йогӀуш хезаш ю дика. ГӀо хезаш ву бой. Суна а тӀаьхьа хезаш ю. То. Путине телефон связь гӀо ю аьлла. Жалобу написать. Цунна дӀа ма ца кхета, я яьчча, дӀа ца кхета цунна. Абу Кирилл, и микрофон дӀае хьайн. Бехк ма билла. А, ом язде, мел сих дахийтар ю, мел сих тар ю, ма вац хьо чохь хезча. Мила ву и вахархо ма вац хьо чохь хезча, дика хан яра суна хазанца. Хезаш ма вац, мича вахана те? Умрате вахана. Короткий хадж. Умрате вахана. Вахана хир ву-кх. Цхьа шиш ара болуш ма вац, мила ву те, Ӏийса ма вац те? Связь яц, связь яц, и Telegram дӀаяла, полностью. Ну, дуьне дӀа ма хетча цигахь. WhatsApp-м болх беш ю. Лох вообще, WhatsApp вообще болх беш, лор тӀехь яц, и, хӀуй, Макс ю цара, и цхьа закачать яла. Эцчохь лор тӀехь яц, связь эцчохь бу моьтту нах. Макс чохь старший лейтенант бара, лейтенант ФСК ву бара, цу чохь хенахь постоянно. Макс ю и как WhatsApp ю, Макс яц, WhatsApp санна хӀума ю и. Де ламан хӀу и, не дай, де да хьа яц, и шеда ву бара, и ма пайда боцуш, борш доцуш хӀума ду. Я да хӀу ду. Мусал хӀума нохчо юкъа цӀа дуьйцуш хила дац, тӀера хача дӀа а яьккхина, дӀавор волу ю, хӀума и хӀума дечул. Представь, нехан да шен да ву бохуш, къамел дара, и цул эхь долуш хӀума, хӀунда аьлча вай нохчийчохь да доцуш, оццул эхь долуш хӀума ду. Хьабах! Хьабах! Крутая, Крутая, крутая. Цуьнан вари да мила ву хууш ду. Милаш бу хууш ду. Дерриге хууш ду хьуна. И селхана чу веана волу и Хьасан вацара ламан хӀума. Хьо дуьнен тӀехь мел йолу спецслужба розыскехь волуш, массо а спецслужба йойуш волу. Цо цкъа хьалха подтвердить дина цуьнан деда ву аьлла. Юха Кутаев хаьттича, шена Кутаев вовзуш вац аьлла. Через минут 10 Кутаев вовза а ца вовзуш шена, отказ ма вахара. Эй, накъост вообще опасный тип ву шуна иза. Эй, твой ша удуьйцу ца ваш, по чуть-чуть ша лаьцна хьадуьйцу шуна. Просто юха чу веача хаттараш цунна. Айлахь, хьуна дика хаьа, Абу Кирилл. Сергун муха вевза хьуна, какие отношения было, туда-сюда аьлла. Где познакомился? Дерриг кӀант ву аш вуьйцу? А? Сергун, Сергун. ГУАШ, начальник ГУАШ Чеченской Республики. Полковник Сергун. Оперативный штаб. Дика ду. Да, Сибре вига вац аьлча, цец бен соьга бале дийца деза, короче, и Сталине приказ дийцина, зачитать дина аьлла. Цела къам лахьа Сибрех дигаш йолу момент, хӀокхо цхьана стага Сталине приказ зачитать дича, Сибрех ца вуьгу аьлча, да, тут чё-то не то аьлла дуй. Эццахь сразу ца хууш делира моьттуш ву со цуьнгара и хӀума, дац? Ша Сибрех вина вац, элира цо, из меттехь, и дальше пришлось ему объяснять, почему. Это, иштта дӀадолу ду. Иштта гӀуллакх, цхьа кӀур гӀуллакх. Герой Советского Союза цхьана дац, охьа а йохуш, да, дӀайирина ма бу цига. Дер бу-кх, белш тӀера гӀарт погонаш хьан сорвать еш, медалш сорвать еш, тӀе мира бетташ, короче, лаьхкина, шайн цӀийне, лета а леташ Ӏийна болу нохчий. Представь. Германехь хилла уьш, представь, уже Германи дӀакхаьчча уьш на тот момент, германский латтехь хилла болу нохчий лаьхкина, тӀепаза байина уьш, даже дукхахберш Сибрех дӀа а ца кхаьччи хаьа шуна, уьш цара байа ма байина. Ламанхо, суна дагах хӀун кхеттера, хаьий хьуна, Сиса? Герт вацара Зиновий, цо дуьйцуш оцу гӀазкхичо. Шен уггар жизнехь шира кӀира хилла, уггар хаза хан дац аьлла, дац, и момент дагайогӀу хьуна. И, да, и цхьа Кирилл, сабар де, Коля вара-кх цо вуьйцург, цхьа Коля волчохь вистхилла вара ша. Цунна шиша эцна ваханера ша, короче, дуй, вай аса ликёр, да, цхьа пойло яра, и чохь бара цо. ТӀаккха иштта, вай аса доволен ву хьо хьайн дахарна, короче. Да, да, мусульман дика ду шен, чӀогӀа доволен ву ша шен дахарна. Квартира а елла шена, короче, мусульман дика а ду хаза Ӏаш ву, но адам-м ца хета шена, аьлла цо, да. Ва хӀунда ца хета? Единственное, цхьа ши кӀира ду шен дахарехь ша шена адам хета. А зуда яьлла хан яра аьлча, яцара зуда яьлла хан, яцара иза. 44-й годехь цхьа мощный грузовикаш тӀе а ховшийна хаьхкина, короче, Нохчийчохь нехан ярташ чу а оьхуш, тӀе фараш а тоьхна, короче. 15 минут на сборы, 5 килограмм с собой бохуш. Шаьш иза нахана тӀе мохь йоккхуш, и эти чёрненькие в своих саклях туда-сюда бегают, суетятся, короче, ицу хенахь ша автомат лаьцна царна тӀе а хӀоьттина Ӏачу хенахь, вот ицу хенахь адам хеттийра шена аьлла, иза Коля суна. Ойла я, баланин, полный истина церан, вот, дело такое. Да. И цуьнга интервью оьцург мила ву хаьий, важа юхахь Ӏаш верг вовзий хьуна? Караулов ву, молодой. Караулов. Караулов. Да. А хӀун дуьйцу, а? Суна внимание обратить церан. Ас и чуть-чуть цхьа кхайкхоьссина хьуна, и цхьа и Караулов интересный тип волуш тера ду, иза кхин на эту тему цхьаьнца хабар дуьйцуш, ас хӀинца сайн канал чу кхоьссина хьуна, цхьа тема ю, цхьа хьал дуьйцуш дац, и выслать бара кхидерг, важдерг, и геноцид цара. И хӀунда динера те туда-сюда бохуш, ша ваххьийша, цхьа агӀор дӀахьоьжуш и Караулов, да, типа, яхь хеташ за содеянное, и уже в возрасте ву иза видео тӀехь. И чё-то и Караулов иза тема юкъахь ву постоянно. Ши кӀирнах уггар йизна иштта церан и гӀазкхий дац вай, йолу отношение полное яра кхин дац вай. И ша мел йолу, в основном, и герой медалш, и мел йолу иза российский, вай цара Ӏедал долчу хенахь дерг, совет Ӏедал долчу хенахь дерг, и ша мел йолу и коьрта медаль яц, иза нохчий бу уьш яьккхина, ма ю цара. Юха цул тӀаьхьа дерг хӀунда ца хаьа, хӀинца хӀара церан кхин хӀун геройш бу, кхин мичахь тӀемаш бина аьлла геройш бу. Кхин генералш бац, кхин геройш бац. Генералш бац, кхин геройш. Цхьана меттехь, короче, да, ши, и герой кхин яха, важа яха, цхьа серьёзный тӀемех бахана нах ма бац, уьш хӀинца иза украинцийн шайн чекхдер ду моьттуш, метта Ӏоттабелла, метта буксовать деш бисина бу уьш, иза украинцаш дӀа ца бохуьйтуш. А так кегий къаьмнаш эша а деш, царна тӀе бомбанаш а еш, уьш хьийза а беш, геройш а беш шайн нахала, иштта хьалаяьккхина, ма-дарра дийцича, лайкъорнаш ма ю гӀазкхий. Войско Иисуса, алейхиссалам. Ва хӀара дядя Миша Чугунков, и тӀаьхье ю хӀара, короче. И Макси карве аьллера иза, дядя Миша Чугунков, Мартан тӀаьхье вара хьо аьлла. И каравин кхеравелла чу ца волуш ву хас, цул тӀаьхьа уже гучу волуш вац ву чохь. Макса ву-кх и вега. Кхин тоьлуш вац Макс, чу тоже сидит здесь. Цунна бац, и сам на себя, может, вышел, да, кхеравелла, гуш ца волуш ву те. ХӀинца Норвегехь цхьа хьан тахана тезет митинг дӀайиллиний те, оператор араваьлла, снимать деш, хӀума диний те цара, цхьа хӀума хезий шуна царна? Цхьа хӀума хезна дац, сарахь хуур ду-кх хӀинца, кху суьпа ю цара. ХӀинца оператор вуьйцуш ма вара ладугӀа, Абу. Ву, обязательно, обязательно. Старейшина йоккха топ ша хилча, короче, дац, хаза нормально къамел дан дезаш, тахана цуьнан обращение ма яра вай догӀу, во всё гонять еш, ву чохь цхьа а ма гара ма ца йо. Председатель совета старейшин вала, тахана в любом случае обращение хила езаш яра-кх цуьнан. Иза сийсара Тузик ма вара къамел деш, короче, Бельгехь цхьа исс нохчий хьалаьцна бохуш, да? И ас буьйцуш берш буй те моьтту суна, уьш иза индейцаш бац, царна джихад кхайкхина, илла-билла дуьтур ма дац шаьш ира. Шаьш полицейскийш переодеваться деш, баригаш бац, диллерш бац, царна спецопераци полицейский йолуш санна чу лелхаш, короче, ахча полностью дӀакхоьхьуш хилла бах. Джихадан ахча вовшахтухуш хилий те уьш всё-таки? 100%, 100%. Бан безий, джихад кечлуш бу, полицейскийш бу шаьш. Валла, спецопераци. Полицейский формаш тӀе йогӀа, лелха. Узникаш бу бах, бусулбана наговор ю бах, или же ша осуждать до бах и деятельность? Ю, и деятельность, мы так понимаем, а вы их осуждать до, мы осуждаем это. Удугови, короче, йиши кӀант осуждать ма ца вира цо синагога гоннахь, йиш, наоборот, это, наговорили, он хотел просто достопримечательности, снимал синагогу. Представь, вожу, короче, гайти кхаччалц мажин, синагога снимать еш, тӀехь волуш, Ӏедало цхьа вухьа хьарчина уьш. Так, иштта хӀун ду, хӀун деш дара шу аьлча, достопримечательности снимать. Шпилиш. Шпилли хьаши? Да, да. Шпилан проверки аш муйте. Цига Тузик полностью тельняшка шийтош вара шен, да, цхьа хӀуна де, нет, цхьа хӀуна де. Короче, это Германия против мусульман, цхьа хӀуна де. Это ФСБ всё. Марша йолу, Заза. ХӀун ду вай цигахь? Дела маршалла хила массаьрга. Бу Кирилл, марша вогӀал, ИбрахӀим, маршалла ду хьоьга. Марша вогӀал, Заза. Хеш ма маршалла ду, маршалла, маршалла ду. И вайнаш бу бохуш берш, Палестине бала хьалаайбина лелаш бу. Шайниг хӀумма а доцург дина. Гам дацара церан? Лахьина ша бег цига дӀахьажо дац. И Палестине государство. Дала гечдойла, бехк ма билла, Абу Кирилл. Таханлера де. Де. Амин. Амин, Дала гечдойла. Макрон, марша вогӀийла. Заза, марша йолу. Дала бекхам юхаберза бойла и берриг а царна тӀехь динарг, и динчарна юхадерза дойла. ХӀоранна чудерза дойла иза, дац оццул дукха беза гӀазкхи. Эцу динчарна а, и тахана и хӀумаш лелошчарна а цхьатерра кхел хуьлийла, везан Дела. Вай бала жима бан гӀерташ берш уьш ма бу, уьш цхьара цхьа хийцаделла. За, цӀанийн тежо, тахана фамилиш хьаьжчи, хӀинца и нах буй, хӀинца и вайн тахана коьртехь лаьтташ болу нах. Хьо церан иза раса, церан фамилиш юкъаваьссина хьо Google чохь лехча, они те же самые фамилии, те же самые люди, ничего не изменилось. Просто Да, да, хан дӀайоьдуш ю. История повторяется. Да, просто у них рождение дин буьсу, они знают, тӀом маса болалур бу хаа, мичара болалур бу хаа. Они раньше уходят, а вай нохчий Ӏовдалш санна хьалхале дап, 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 ту уггар яхь йолу кӀентий охьабоьхку вай, юха восстановиться дина вай довлий, зама дӀайоьду, юха и хьалакхуьуш, юха уьш хӀаллакбо, уьш дебаш бу Дала хӀаллакбарш. А вай всё равно лахлуш ду вай оцу мо, кӀезиг деш ду вай. И вай министр внутренних дел волчу Сладков цхьаьна цецваьккхинера цо, да, как бы, да. Юха, шаьш хьавеара кхетий, дед начальник, прадед бара цо, начальник НКВД бара. Шаьш хьавелира. Даже гӀазкхи Сладков цецваьллера, бюст стол тӀехь гина оцу Алхановн. Эла, хьо балдерг Ала, оцунах-м со цец хӀунда велира, хьайнах велира аьлча, со и къамел динчул тӀаьхьа, ин суна бевзаш, сайн бевзаш хир ду-кх ас, ин со Ӏаш тхайн гондахь. Оцу юкъахь кхо-виъ стаг велира, шайн деваша Сибрехь ца хилий, деда Сибрехь ца хилий, шайниг НКВД хилий, болх беш бохуш. Гордиться ца деш, со и къамел динчул тӀаьхьа, нах бевллера кхойна Нохчийчохь. Бисина абургаш до спецоперацеш еш нохчий хилла цигахь, НКВДшникаш, Сибре бигинчул тӀаьхьа. Советское времена сохранил бара цо бюсташ. Имам Шемаль шу завести бен шайн суьйлийн тӀаьхьенах нохчий бу аьлла, церан фамилиш луш уже нах бу уьш, в основном, ну, нохчий берш бу царна юкъахь, но в основном уьш и цхьацца тӀедаьхкина къаьмнех нах бу уьш. ХӀунда аьлча церан паспорташ тӀехь, церан хӀуманна тӀехь, церан кехаташ тӀехь, церан национальность яздина ю шуна. Шайн МВД бала, я НКВД бала, ФСК бала, церан йолу национальность яздина ю. Вайна хьалха нохчий хилар. День советской армии хир ю? Хир юй? Ю де, праздник хир ду цхьа, ну, дальше ма вукхуш. Шу хир ю, за ценой не постоим бохуш. Да, да, и гӀазкхи кхарда а беш, даже они такого не ожидали. Да, всё равно халкъе сознание всё равно йолуш ю шуна вай. Цхьа, вай муха дийчи, всё равно шу Ӏедал балхахь берш, цхьаьна подчинённый берш хир бу цигахь. Ну, халкъ вай всё равно, халкъ цу хӀуманна дог лош тӀаккха. Массеран кехат беш ду уьш. Ламан хӀо, и цхьа Сатуев Муслим боху, цхьа накъост дан боху шуна, шо. Во де. Полностью, короче. По-моему, вчера тоже был. Короче, полностью расшифровать ма виза, цӀахь хилла, Франция ву бохуш волу. Русский салти ву оцу курте. Сурт ша дерг, короче, телефонный номер, домашний адрес, короче, ша йолу. Гиний? Гиний? А, гина вац, гучуваьлла ваьлла кӀант ма вара. Со бурдера, со бурдера. Абу Кирилл, дала дезарг мел хаза ву аьлла ца дезар. Кхин йогӀун, со хьайолу хӀокхо. Вася Куролесов. А, важа, скачать еш ву со. Дела цхьа зачуханный гӀазкхи цхьа салага юкъа ма дара дича, цхьа нохчи хӀума дац. Представь? Представь? Укх кхерамаш дуьйш верг. Получается, шен ненан цӀарах юкъа цуьнан, а вот что со. Да. Разные хилла цуьнан, прикреплённые, разные. Полный данный, домашний адрес, ша егги. Шен вид ца го, фамилия ца. Ара, цец ма ца вели цхьа, а? Муьлш бу, и российский армия дискредитация яр, но ца муха ца долу царна дакъа. Ойла яц болу. Ой, шу дийча бу шу ба. Цец муха ву кху чохь где-то половина иштта хилча. Ха, дика ду, ха, дика ду, бойуш хила деза кӀентий. Марха къобалдара, кхидерг да, даса, да, цӀа дирзина, цхьа нах дӀадала дезаш ма дай, вай ша дерриш, вовшийн дойуш хила деза, дика воне дала деза. ХӀинца ша гучуваьлча хӀузина хьан хьайиллина номер кхина. Подтверждение. Хьажал, хӀокхунга хьажал. ХӀара ву хӀара. Хьажал, хӀинца ша гучуваьлча тахана ву йинарг аьлла. Я хетар, и ду-кх вай, дуй? Уже хьайиллина го хьуна уже. Номер ма хӀинца кхиниг йина уже. Шен личный фамилия ю кхара бохуш, дагадогӀу цо къамелаш деш? А, да, иза йоций хууш ма дара, и вайна специально яздина цо иза. Сайниг хила, сайниг со цхьаъ бен вац аьлла. И просто шен российский армия служить деш, Ӏаддун ца Ӏаш ву, хӀун хӀун ду? Иза гӀаз чу гӀа еш лелош хир ю гӀаз, цхьа, чӀогӀа цхьа ущербный хабар дара цо дуьйцург, ма дарра дийцича, цхьа чегӀина хӀуманех тера дуй. Цу хӀу ца го? Вид юьхь-сибат хӀума гуш ю, без бороды ву, вид тера. Уьш хӀокхахь мажош ерш хӀорш цхьаъ ма ю хӀорш, ма ду вай дуьйцург. Хьасан ма вара ялсара Къуръан деш, цу тӀера ца вахча. Ӏийса сотрудникаш болчу тера ду-кх уьш, Ӏийса главный волчу тера ду церан. Ӏийса главный опер ву-кх в этом деле, короче, нах чохь вай. Тера ду, тера ду, тера ду, ас тахана аьлла. Тахана ас. Хьажал, иза хьажал. И кӀант вари, и заблудился боху вари, и нормально, хьо чохь вистхуьлуш дуй, нет-нет, шен хетарг олуш, хаза хьан вогӀуш вара хьуна. И цара цхьа хӀума дина, ца дича хуьлийла а дац, хӀунда аьлча, цхьа хабар дийцина, кхетам мукъа ор берзалур болуш ницкъ бац цаьргахь, наоборот, уьш гучубойла. Уьш гучубойлучул тӀаьхьа муххале а цхьа а верзалур вац цаьрга цхьана а агӀор. Тем более уже нормально шен нохчийн кхетам тӀехь дӀаволавелла волу цара. Иштта нах бу, и цхьа бал бу цара кегош цигахь. И давка ю-кх шаьш веш йолу. На каждого церан кара веаниг вуй, чӀуг ток хьовзина, кхега хьовзина, хӀуъа дина, ломать вай, на камеру снимать ваш, опустить ваш. Потом нахала доккхур ду бохуш, шара дегги яйтар ду бохуш, использовать ваш. 40% бу кхунна. Маьшкара воцу кура тӀе дац, кхетий? Се маьшкара. ХӀокхерчарна хӀумма дина хир дац, скорее всего, шайнаш бу аьлла, Ӏадбитина хир бу, цундела хир ву иштта доггах лелаш. Нуьйш тӀе даьккхина карахь. Аса шен данныйш шу кхуза бакъо ца ло ша бахара, пока. Пурба дац, пурба дац, аьлла, аьлла. Пурба дац бахара. Иза, уже, по-моему, вербунуть вина шатар хета суна уже. Гуш ца вогӀуш, использовать беш шатар хета суна. Султан чӀогӀа къайлаваьккхина, цо и хьазалло цо эмкал лелчи. Султан высшее звание ма вуй, повыше его. Абы знание всё выше ву. Знание, Ибрахим, хезий? Хезаш ву, хезаш. Хьан хала дац, ци форум чудато е циг чожа. Ӏийса автоматом хьаллета, Ӏийса цӀа ма яьккхина, чохь нах бохьа буй иштта, гӀуло, гӀуло хьо вуьйцуш боху. Со хьан ма вуьйцуш. Ши канал. Ши канал ю цунна, цхьаъ ладогӀуш ю, важа сразу латош ю. А, я не знаю, я ши канал тӀе, и даже хӀара цхьа канал хилла. Валла. Ӏийса, хьуна вуйли, Сатуев, Сатуев аьлла. Закриев, ой, Алиев Закриев вуйли хьуна, Хаважевич? Да. Сен маьӀашкара? Аш са бехк. И цхьа хьо, Сатуев. Сабаре, сабаре. Ага, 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 бехк бу, хьан, Сатуев Муслим аьлла дина, хьоьца ву иза вуй? Ву иза. Сайн хӀун дер бан? Ион, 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 Ион. И Сатуев, ну, Алиев Закри вуйш ву Ион? Вац, вац. Бакъдерг дийца. Дел да вац. Дуй беш деш ю. Дуй беш, вообще чӀогӀа теша. Да. У вас подвала не было, да? А вац, офицер ву хӀара. Иса. Российский армия офицер ву. Цу чохь, хӀу ду цу чохь, ца кхета. И сан Муслим бохуш верг вац, ИбрахӀим? Сатуев Муслим бохуш верг. Ну, под Сатуева Муслима косить беш. Лички чу хьажа, лички чу, давай. Айса турист хили. Дин да турист хила Ӏадийр ву со. Айса. Турист хили Айса. Хили, со, всё уже. Кхин Айса ца гӀо, ца гӀо, всё уже къайла волуш ву со. Аш ца вуьту со. Разоблачение пошло, да, кругом. Долча муха ю туризм, мила знани. Турист боху шу? Шорт бу, шорт бу, хьавол, хьавол, дика бецар ву. Всё. И жуткий, и интернет ма муха чӀогӀа лелайо хаьа ма хаьа шуна турист, ай? И данных проблема йоцу кхуза. Свечкаш бесплатно йо кхуза, Айса, иштта церковь ша, цу чохь свечкаш бесплатно йо, хьалатича ву. Аца, связь дан ма йо кхуза. А, Букер. Бара. Ас полная связь дан йоккхучур бара. Хьатта. Админ ма варо чохь микрофон дӀа муха йоьду? Со ва ма вац админ. Знание ву ас, чӀогӀа веза, гамо йолуш. ИбрахӀим, шен технично ход йо, ни при чём уж сам. Сон вообще шек вало лелар, канал Айса юйти. Айса просто хьайн цӀе яьккхича, муха ала, раз чу ву, кхо цхьаъ ву хьан чу ву. Уже вуьрхӀиттаг суна болх беш ву хьо чу. Всё. Ненош вуьйцур вац бах, Айса. Ненош вуьйцур вац бах, берхӀитталгӀаниг. И Султан хьан ца ло хӀокху мукро. И чӀогӀа ларвеш ву хӀокху. Дела, и а хьан тӀе чӀогӀа къиза маньяках тера ву. Представь, и ву-кх, хӀара ву-кх, Сатуев Муслим, штык ноль да. И российский армия дискредитация йича, ну, дохуш, ну, ца дола ма дац царна. Ой, киллер ма вуй. Уже ахча ма кхаьчча, готов уже. ЦӀера ахча кхаьчча, цхьа дийр ду бохуш. Уггар хьакхар военнослужащийнаш уьш ма бай российский армия юкъахь берш. Пушистик дӀавига шайца. Кху чохь пушистик цхьа жимма дукха цуьнан а гулбелла. Бац. Цхьа жимма дӀавига натаскать вециг яхна. Царна окопаш чу гӀо дац. И бича бууш цига лелаш дац, вара царна йовха чу ваха, и шена дика полезно хир ду цига дӀа, дӀа а виги, короче. ХӀунда да цхьа джихад ма дуй иза. Джихад да букъ тоьхна. Ой, ма дац. Цу чӀогӀа дац и деш хилча, цига ца вар тамашийна ду, дуй ша добровольцем, ИбрахӀим? Ца хаьа, на Алтайсе стач санна дац, цига Ӏаш вуй, на Алтайсе. Ял вообще я ма яц. Но Парнасайчу чу хойшина Ӏачул хаза нормально ше, гӀукху дар гӀоле ю. Да, хаза халяльный, короче, гуриш яц, колодец. Уьш гӀонаш дӀа а яхара. Ӏийса чохь ву? Лиса пошёл, ник поменяет сейчас, другой. Ламу хезин. Руссо-туриста облика морали хила Иса. Хила туриста ди. Ламу и Сийсара Джамбулат аьлларг дацаре, по-моему, митингаш цуьнгара еш хилла, зударшций, Макка, Медина, митингаш. И церан плакаташ тӀехь яздина хӀун хилла аьлла хета хьуна? Дела, и кхин хӀума дага а ца догӀу суна, хӀун хилла ду цигахь. Долой хилла ду, я, да, ма аллара. Долой, долой боху, да? И ша демократи цигара хьан хилла кхе, представь, олий хӀинца цу тӀе кхечи кхо. Да, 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 да. Представь. Пайхамарера хьан хилла кхе демократи, ша митингаш, массо а хӀума дац, магош хӀума. Выбораш, зударий арабовла мегаш дац, цигара хьан хилла кхе, оказывается. Демократи, хӀинццалц демократи вообще дӀайолла хӀума шу бохуш ма бара. Да. Так что римский ца хьехош иза. Кхин хӀун яра, кхин хьенан цӀе яра иза, и демократи хьайош волу? Никанский ала деза цунах. Никанский ала деза цунах. Обязательно никанский демократи ала деза цунах. И распространено дуьйцуш долу контракт хӀумаш цхьана хӀуманна тӀера хилла-кх тӀаккха, хилли? Дукха хӀума хаьа шуна вайн, ца хаьаш ду, гон, распрострал. Иза раб, работа боху, и цхьа хӀума цхьа расшифровать деш ма вара, и цхьа йоккха движение яьккхина волуш. Дуй, работа, раб, цхьаъ ду-кх иза, дуй? Да, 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 и, оказывается, и раб вац, и цунах, и балха хӀоттош контракт хӀоттадо, цунах рабочий веш, да, специально и цхьана дуьйна хьан дохуш. ГӀазкхийн матте, вай хӀуъу дехьа а оьккху, вай церан раб коренной дош использовать дой, на контракт, на работу, короче, иштта юха и бусалба дин чу доккхий, олу, да, иштта, массо а агӀор некъ карабо. А нохчийн маттахь ду-кх иза иштта, дуй, лайи, белхалойи, белхалайи. Да, и ду-кх, иза-м дага ца дезира суна. Английский маттахь slave ду, раб, славяне. Язычник боху, греческий, говорит, да? ХӀун ду боху, а? Поганый. Язычник, и именно язык боху, и гӀазкхаша, ну, кхин цхьаммо, иза мотт цӀийне связанный, иза олуш да дац. И гӀазкхи, ну. Да. Юха тӀаккха и керста дине баьхкина, шаьш и язычество тӀера дехьа бевлча, и царах поганые олуш хилла цара, язычникех. Оно юха тӀаьхьа аьлла цара, язычникаш. И поганый язык боху, цигара хьадаьлла ду-кх тӀаккха, значит, да? И цара хьадаьлла ду, и поганый пайганаш бац, и ши вара дайла, ши дин тӀехь болу нах бу, цара поганый олуш хилла. Пограничникаш ма бац уьш, баций тӀаккха? ХӀаъ. Не, и, ламан, и дискредитация российской армии новкъа и статьяш хьалха еттар, цхьана хӀуманна тӀера хилла кхайш, да? Да, салтий волу дела, масех шайна юкъахь. И арми бехе ца лаьа царна. Ӏийсан дика хаа деза. Ӏийса гича, да? И кара долуш дика нож ду дац, хӀуъа эрчий дац, и сурт. Абу Халиде хир ду иштта сурт, ламан, да? Бугаев вац, иштта российский тӀехь личкаш йолуш дац, и сурт. Хета. Хир ду иштта сурт. И вара, и вопрос ду. Понял, фу, Абу Халид. Армия хилла советский. Цуьнан даг ца догӀу суна, хьажа ца хьажа, дац. Цуьнан кӀентан хан яра цигахь яздина. ТӀаккха воккха волуш дерг ду. Ну, 72 года ерниш, ну, ши шо кегийниш армия хилла бу. Даже цхьа цо 73 год. Последний призыв 73 год. Последний призыв 73. 73-й вара, цо служить дира как раз и развалиться дела. Но до конца служить дира цо. Польша. Дара, Польша вина йо цигара, ара. И хӀу ю цига йолу? ХӀу ю? Калининграда. Майский яра моьтту суна, 73-й год, последний призыв. Цул тӀаьхьа призывники шел бац. Мая дӀавигира, дӀавигаш хенахь, со вара цига, дац, баьстина дара, армия провожать. Представь, да, и 72-й, 3-й год ернаш бац, армияла Совет Ӏедал доле, цӀа ца беллаш, армия цӀа баьхкини, уьш розыскехь бу хаьий шуна, хӀинца ас берш цӀа бахка йиш йоцуш. Да. Цо масех вожа хӀинца цӀа ван йиш йоцуш, и армияхара мацах ведда, Россин розыске велла, хӀинца кочу дала дац а ву. Пуликовский ву шайн командующий алар-кх цо, дуьххьара шайн кхаьчча частехь. Пуликовский вацара генерал вай чохь. Казанцевый, Пуликовский бойуш бара-кх цу частехь командующий шайн бара-кх. Кхин цхьа вай гергара цхьаъ вара, Германехь служить дина. Ламанхо. Цо Путина шайн особист ву бахара, шаьш служить дечу частехь. И вочу ву велла, и воккха вара. Цо шен, цо хеннахь и милохина шаьш ца даьккхина хир ду бахара, да, метта. Шайн особист, шайн частехь особист ву бахара. Германехь служить дина вара хьуна. Цхьа интересный хӀума ду, и 73-й год янаш бу дукхаберш. И розыскехь церан хилара, кхунна тӀехь бан гучудаьлла доций хаьий шуна. В начале 2000-х нормально шайн цӀа а оьхуш Ӏаш бара уьш, юха цхьа резко уьш розыскехь хилар гуча а даьлла, и палха векх, и дагадогӀу суна церан хьал. Шаьш дӀабахийтина бара хьуна, цӀа ву, дӀа ву аьлла, дац, чаьчка. Просто получается, уьш розыске тӀаьхьа белла-кх. И хӀунда ду те, интересно ду, уьш розыске хӀунда белла те, и? Белла те. Уьш хӀунда белла хаьий хьуна, уьш юха хьабаьхкича, юха, цара цхьаболчара шайн военный билеташ, шайн нормально хилийта дац, вай цӀахь военкомаш вари, призывной пункт, цигахь регистрация йина цара, кхетий хьо? Юха уьш автоматом, основном берш, Вооружённые силы Чеченской Республики Ичкерия бу аьлла яздина, кхетий хьо, ламанхо, цунна бу уьш розыске. Сайн хилийга-м дуьйцур ду хьуна, хьажахьа, цунна хенахь вай иштта хуьлийла дац цунна уьш. Если цара, цу хенахь, хӀинца тхайн хиллиг дуьйцур ду-кх ас, хӀинца оцу призываш юкъахь ву-кх со, 72-й год призываш юкъара ву-кх со. ХӀинца тхан муха дара, хӀинца юьйгӀира вай пачхьалкх. Юха ма юьйгӀина, оха присяга Советский Союзана еллера, тӀаккха, узбекаш шай дӀабоьлхуш, там, жайгара, ну, все начали разбегаться. И оцу юкъахь юха Российская Федерация присяга а елла, если хьабаьхкиний, тӀаккха баьхна уьш розыскехь хуьлийла дац. Советский Союз, оцу хӀумаш хилар. Макрон, и суна хууш ду хьуна и хӀума. ХӀунда аьлча уьш хьабаьхкинарш барий шайн военный билет, там регистрация йина уьш автоматом дукха цхьаберш, вай танковый часть яри Шелара. Цига дӀабахийтира, цхьаберш, Ханкала, цхьа кхин мичахь яра ца догӀу суна, цхьа меттигаш яра, цига дӀабахийтира, как вооружённые. Вооружённые силы Чеченской Республики Ичкерия дослужить дара. И хан, уьш бу розыске. Нет, тӀаккха цигахь муха хӀума ду, хьабаьхкина кхузахь присяга, со а ма ву тӀаккха хьабаьхкина, можно сказать, хӀинца вай Ӏа юьйцу вооружённые силы яра Ичкерия. ХӀинца иза эр ду-кх вай президентский гвардия яра тхан цу хенахь, хӀинца и вай 91-й год ду-кх аса дуьйцу. Оха сразу тхоьга присяга, оха елла йолу, хӀинца Советский Союзан присяга елла, Ичкерин присяга елар-кх оха. Примерно Дом пионеров яра вай, хӀинца ю-кх иза дворец пионера, дворец культуры, памятник Ленина хьалха. Вот оцу чохь дара-кх тхо, вот 90, вот первый год, и Джовхар веана как раз, и гӀурт буй, и болчу хенахь, оцу чохь хилла ву-кх со. А тхо, оха присяга, нохчий, вот Ичкерин присяга елар, йо, Дудаев къаставеш, вай выбор шуьйчу хенахь, театр йолчохь присяга елар ду-кх. Военный билет читать, петк шума еш. Военный билет, суна вообще я военный билет не видел, сайниг частехь дисар, частехь дисар, и всё. Цундела, валлахӀи. Цундела. Военный билет, отметка еш, военный комаш бари военный, районный, цигахь иш еш, иш цхьаберш, амма боху, гвардия бахара, уьш танковый яра, шелар цига бахийтира, иш дослужить дан. Бисина, кхо бутт бисни, ах шо дисни, нах бара, кхо ца йолуш, иш тхайнери. Хьуна отметкаш ца йина, цундела, валла. Ца йина, со сразу воьдуча, гуш, цӀа ма кхаьчча, сразу вайна, и вот, и переворот юккъе нисвелла со, кхетий хьо? Цундела, да. А военкомаш полностью и архив Москва дӀайоьдуш ма ю, я ца хӀеччохь ма ю уьш Ӏаш. Уьш автоматом, как они, бандформирование санна бахийтина ма бу цара. Ну, загадка, да, разгадать я сон. То есть, на буквально, да, и нах русский бацар, в начале 2000-х цӀа Ӏаш бараш. Бац, цхьаберш арабовла дагадогӀу суна. Арабовлира уьш. Юха цӀа баха йиш яц шайн, дӀаса боху схьа болчара. ХӀунда аьлча, уьш розыске ваьлла со. Оха Ӏаш ма вара цӀахь. Цхьаберш цӀахь Ӏа йиш йоцчу хенахь, хьо нормально Ӏаш ма вара. ХӀун хаац, хӀун ду ца хаьа, вай цӀа нах баьхкина хилла. Шу кӀант розыске ву аьлла, дӀабига, короче, участковый хьала а ваьккхина, цо хӀинца хиъна шена ша розыске ву, хӀинца цӀа ван йиш яц бохуш, цхьа масех одинаково хабар дийцира цара. Юха кхин цхьаберш бара. Первый тӀом дӀабаьллачу хенахь цхьа тӀом бина вуй, ваций, цхьа движенеш дагайогӀий шуна, дӀаязбеш нах цхьа. Цхьа комиссеш дагайогӀий шуна. И комиссеш чекхъяьллачул тӀаьхьа Кавказ телевидение, Удуговский. Цу чохь цхьана кӀирнах и чекхъерзинчул тӀаьхьа, и нехан фамилеш яц, ламан хӀу, адрес церан бӀаьргашна бу-кх со, Кавказ телевидение церан канал тӀехь. Почти кӀирнах хӀора суьйранна дӀахӀиттош, и фамилеш яц, иштта ряд хьалайоьхуш, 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 дац, кхетий хьо? ТӀемалой тӀом бина бу аьлла, нах барий цара комиссеш кхаьрна. И нах полностью дӀабелира цара, телевидени чу. Юха уьш вай хьалаэтта болу нах, мича хӀун дина, цхьа дина ма доцуш, дӀавигний, схьавигний бохуш болу нах, основной и нах уьш бу шуна, 2000-й годашкахь. Цхьа дина ма доцуш, тӀеман тӀом бина ву бохуш, дӀабазбайтина дукха нах ма бара вай. ХӀорш а хӀунда гойту, оццул Ӏовдал бу хӀара нах бохуш, ойла еш, Ӏийна со вайна, да, цара нахара фамилеш, хӀора суьйра почти кӀирнах лаьттира хьалайоьхуш и фамилеш. Кхин цхьа а хӀума доцуш, Ӏаьржа экран йолуш, чёрно-белый яра телевизор дӀа. И спискаш аьлча, дагадогӀу, сразу вай за дагар дагӀар, и спискаш боху, хаза ма хезна вай цӀа. И спискаш олий дац, юьртахьа. Давай, короче, тӀеме ван йиш ерг дӀаса дӀавазлол, олий, гӀор, олий, молодёжь, хьа, олий, шайн цӀераш дӀаязъеш. Юха и, кхуно юха и дуьхьале тӀом. Цхьаберш вообще тӀеме юха волу чӀагӀ ма ца болийна уьш, шаьш цхьа къаьда дийр ду моьттуш, Ӏехабелла шайн цӀераш, фамилеш дӀаязъяйтинера, шайн кара автоматаш лур ю моьттуш. Юха и спискаш гӀазкхий кара йолу почему-то, вахьлой. ТӀаккха и бераш дӀакхоьхьуш цара чу оьхуш. Юха тӀаккха и шолгӀа тӀом болалучу хенахь уже и спискаш боху хӀума дац. И уже и цӀе яккха ваьхьаш ваца цхьа а спискаш ала, да, и дагадогӀу суна. Ейна сих-сиха йовш яра вайн спискаш, ламан хӀу. И дагадогӀу суна, йовхуш яра иза список. А, даим йовхуш яра хьуна де, даим цхьана дӀайолхуш яра уьш. Мича список шу ма, масийтта меттиг нисъелла цу Ленин меттиг. Иштта ас основной нах буй, ламанхой, цӀа баьккхинарш. Уьш шел танковый части цига приписать бира. Вот цу тӀера догӀун хӀума дӀакхаьчча, я кхача еш, да. То есть, да, Макрон санна, цӀа а веана, военный билет ца хиллехь, карахь ца хиллехь, я светиться динехь, иштта чекхваьлларг свободно, да, да, да. Вот отметка есть, да, военкому отметки не, всё, он уже попал. А военком, ну, ну. Короче, массо а агӀор и спискаш гӀазкхий карахь хилла, и цхьа ялш тӀе а да. Это абсолютно, явно, цо дина хӀума доцу нах бу-кх вай, байна, да, дукха ма бу, уьш бу-кх вай, спискаш а йолчу, спискаш йоцу нах ма бу. ХӀокху бац, мел боьха дегнаш долу нах бай. Вообще, къахетам бу. Оцу вай шо бывший военкомашка ву и. Цо белла ву бала дийцича. Цо бара, хӀой, цо Украина цхьа ловза хӀунда бу, вообще, дӀа чу хӀунда ца етта бара цо. Вообще, подряд дӀа хӀунда ца хьокхуш. Церан всю жизнь дац Российский империя, церан дов монголашка болчу хенахь дуьйна дӀахьоьхуш, иза церан сарай ма яй, иза Москва гинза цу хенахь хилла. Церан тактика выжженная земля деъна, говраш тӀехь болчу хенахь, танканаш тӀехь болчу хенахь, кеманаш тӀехь болчу хенахь, церан тактика яц борз. И кхин ма яц, полностью дӀахьокхуш. ХӀинца дуьйцург ца дан вайн гучудаьлла. Рейхстаг, Кантали, хӀун а динчара тӀе байракх тоьхна геройш бина боху. Роддом хилла-кх цу чохь, представь. 45-й годехь штурмовать деш хилла, да? Роддом хилла-кх цу чохь. Яц царна, и шайгӀа чекхдаьлча, эццахь и дуьненаш долу бер долуш далахь дацахь. Вообще, оьгӀазвахана хабар дуьйцуш вара, оьгӀазвахана, да, цӀий йолу. Вообще, лов гӀазкхий да, ловза хӀунда беш, вообще, да, хьийза ца, тӀе хӀунда ца етта боху, реза ву. Хьийза хӀунда хьоьжуш бу, вообще. Хержа хӀунда хьоьжуш бара, воккха зӀене. И долуш ду. Боккхал вийна аьлча бара цо, хӀокхарнаш бац, хӀокхул байина, хӀара хила, важа хила аьлча. ЧӀогӀа оьгӀазваханера, шайнаш байина дац. ХӀорш ма уже 1 200 000 вийна ма яц хӀорш. Ваня, мел дукха, лазийна мел дукха хир бу, три-четыре раза дукха хир бу лазийна. Ла бу. ХӀорш вуьшта и яза еш дӀабоьлхуш мел дукха бай уьш, бахьа лаьаш берш. Бац, къаьхьа де ду хӀорш. Суна ца хӀора, и ахча, и 210 тысяч ду цара гуш дерг баттахь луш долу. И цхьа кредиташ дӀадоху цара тӀера. Ю тӀаккха, вар ду те, мел ду те? Ду моьтту суна цхьа онда кӀур бу цара луш цигахь, къаьхьа де ду цара ахчанца луш. Зударш дӀахьийзош бу-кх, дӀакхаьчча-м бу-кх. Зударш-м хазахий дӀахьийзош бу байорш. И цхьаъ ян гойтуш дац, уже шолгӀа вара я кхоалгӀа вара хаац суна, цуьнах компенсация хьаоьцуш. Цхьаъ яра гойтуш. Заправкахь болх беш болу зударий бу, иза майрош цига дӀа а боьлла, хьабаьхча, заправщике балха дӀа а буьйлий, белла хьабала бу вуьш. Царна диъ-пхиъ хьало, тӀаккха цхьацца хӀумаш ло, йоккха помощь ю царна, ойла йича царна. Юха мала-мала, юха и ирс кхуссий, и мала-мала, дӀадолу церан аьлча. До 20 миллионов хьалолуш ма ву, да, вала дакъа хьадахьийта. контракт тӀера дуьйна дӀадолийча, оццул хьаволуш ма ву иза, мехе. Россия цхьа а бомбаш ма йисна яц, баккха дац и группировкаш, хьалехьош, дӀахьежийна дац. Хьо воьди, хьо воьди бо, и телефон шеца, бали йолуш, дӀакхаьччина хьо хӀума ца воьду бохуш. А бохуш бу буй хӀинца, Беларусь болуш бу буй? Дукха бу сан одноклассникаш, бу тӀе бӀаьргаш, гӀазкхий, хазахий, цига дӀа а лелаш, схьа а лелаш, Ӏаш бу шайн даккха, шайн квартираш йоцуш, шайн машенаш йоцуш, еза машенаш йоцуш. ХӀарттал дуьне, итт вехха 100 таг дӀагӀур ву, и га ца го царна, и шаьш бойуш бай, суна ца. Царна бен дац. Алкашам цӀанйина цара бакъдерг, чоккхара чӀогӀа. И проблема ю, и чӀогӀа дика хилар уьш боху. Хьо цхьаъ веллай цигара, цхьа зуда яьлла вацахь, шайн кехат шу ма кечйой, зуда яьллина санна, излежениш ю моьтту цара лелош, цхьа карайо царна зуда милла. Масийтта группировкаш ю церан. И нах хьагу 50. Ой, гина шуна хьалаьцна етташ цара. Ага. Сан схьадогӀуш хилла моьтту суна иза. Ду дера, юха дӀакхаьчча цигахь тӀедолуш дерг дац, эзар дика войшина офицераш бу, полный круг юкъа дӀайоьдуш. И велли, задача, задание вуьйцуш вуй, хьалха передовой. Командиро цуьнгара карта, кехаташ, массо а хьан оьцуш ду. Юха ца вогӀий? Масийтта баттахь, и ала ца волуш, цунна тӀедолуш ахча дац карте де. Ах, вон, и хӀора баттахь ахча ду 200 тысяч цхьаьна долуш. И ахча ду хьан оьцуш, иштта. Укх ду и, дуй, мел хаза укх ду и. Вай, иштта болх беш бу-кх уьш, тӀаккха хьабаьхкина. Командир волчун конкретный заработок ма ю, 10 таг, 20 таг карахь волчунна, уже каждый баттахь миллион, 2 миллион счёт тӀе долуш хета. А цӀа чу ваханарг вуй, и вогӀуш ма вац 100 процентов. Без вести война олий, шех дӀаханна, я шай, без вести война олий, еш, ну, так, цунах вообще бу, цхьаммо ма луш яц, или цхьанне, цхьанне вуцуш, цхьанна хӀумаш остаткаш ю юхки, гроб дайот, ю иштта, ча, ю, короче, массо а вообще, ну, да, или не схема. Панц предсказать дам дина, и 28-гӀа шарахь ба, дӀадер ду бара, и сутар бу бара. Россия пачхьалкх дӀасакхосса, сазар долуш хӀума дац, кхин гена дала доцу. И церан адам полностью поддерживать деш хӀума ма ду, хьан дийца. ГӀазкхаша, уже шайн цӀугана кӀел кхаьчча, цхьа дуьйцур ду, уьш любой метте тӀелата. Ненависть церан чохь йолуш ю шайн. Лай, амма.